киһитэ Лука Николаевич Фадеев сыччах уонча эрэ киһилээҕэ. Олоро даҕаны алаастарга баар балаҕаннарынан сылдьаллара. Лука Николаевич мэлдьи кэриэтэ инньэ бүргэ сүргүөр олороро, сэрэхэчийэн түүн аайы кыра ырааһыйаҕа ойуур быыһыгар турар өтөххө дьиэттэн дьиэҕэ уларыйа сылдьан хоноро. Билиҥҥи сэлиэнньэ турар тумула туруйа хараҕын курдук солооһуннардаах бүтэй хара тыа этэ. Ити курдук олордохторуна, олунньу ортотун диэки сибээһи олохтуу Дьокуускайтан Чурапчылаан иһэр икки кыһыл эрэспиэтчик Мэҥэ быраабатыгар тохтоон иттэн ааһарга быһаарынан киирбиттэр. Ол бириэмэҕэ аҕыс киһилээх Сааба Самныасап диэн Уус Маайа киһитэ хамандыырдаах, сорох ахтыыларга Ноговицын Егор Тимофеевич, Моойук уола баһылыктаах, Алаҕаттан Фадеевы тутаары киирэ сылдьар үрүҥнэри утары уу муннуларынан анньыһан түспүттэр. Үрүҥнэр икки киһини билэн тутаары уктаан үрдүлэринэн ытыалаабыттар. Кыһыллар сааларын хаба тардаат ытыалаһан барбыттарыгар таһырдьа ыстаныттар. Хамандыырдара таһыттан ытыалаан туга тахсыбатын билэн, дьиэни уоттарбыт куһаҕан исээйи соруйбут. Анарааҥҥыта саһаҕа хомуйан уматаары оҥостон эрдэҕинэ, иһиттэн түннүгүнэн кырнаата быраҕан, уостааччы ыараханнык бааһырбыт. Ити кэмҥэ арҕаа намылы дьаамыттан сыарҕалаах атынан кыһыллара аҕалбыт барашка куотан эрдэҕинэ, тохтотон көлөтүн былдьаан ылбыттар уонна бааһырбыт киһилэрин тиэйэн ыстаатыгар төннүбүттэр. Сарсыныгар Фадеев кэлэн буолбут быһылааны куоракка биллэрэн, көмө көрдөөбүтүгэр сүүрбэччэ байыастаах, биир бүлүмүөттээх дьоҕус этэрээти ыыппыттар. Долгу сэбиэтин чилиэнэ Верховцев Петр Петрович бастакы, соҕотоҕун сүүрэн-көтөн этэрээти өрүккүн дьонун уопсайа отучча киһи нэһилиэнньэтин ас-таҥас хомуйан, оттор мас, иһэр уу таһан көрбүт-истибит. Өрөпкүөмэбистэр нэһилиэнньэ кытта сибээһи үчүгэйдик олохтообуттар. Ол түмүгэр өстөөх туох былааннааҕа, ханна кэлбитэ-барбыта биллэ олорбут. Ону Игнатьева Федор Романовна ахтыыта бигэргэтэр. Кини суруйарынан аҕата Баишев Роман Васильевич ол кыһын Сылаҥҥа кыстаан олорбут. Арай биирдэ Сылаҥ таҥаратын дьиэтигэр саалаах дьон бөҕө кэлбиттэр, онно тиийэн чуҥнаан билбитэ, алҕарга Шолому баайга сынна түһэн баран, мэҥэни сэриилээн ыытаахтар эбит. Нөҥүө күнүгэр Нуораҕана арҕаа баһыгар олорор Өркүөм чилиэнигэр Борисов Герасим Ивановичка кэпсээбит. Ону Герасим быраата 16 саастаах Давид эмиэ истибит. Герасим ат үрдүгэр олорбут да, кыһылларга биллэрэ ыстаннарбыт. Давид Шоломовка үҥсэ сүүрбүт, баран истэҕинэ Даалыкка сиһигэр кыһыллар түбэһэ түһэн, тутан ылан өлөрбүттэр. Сарсыныгар Михаил Шоломов саллааттардаах кэлэн Романы тутан Ытык Күөлгэ илдьэн хаайбыттар, балай да доппуруостуу түһэн баран босхолообуттар. Герасим суох буолан тутуллубатах. Бу туллубут кэнниттэн хайаан да сэрии буолуохтааҕа биллэн, кыһыллар чугас эргин ыаллартан балбаах таһан доҕордоһууну оҥостубуттар, харабыллары күүрпүттэр. 206 Петроградскай полк взводун байыастара саха Ытык мааны дьоммутун бүгүҥҥү үөрүүлээх үтүө күнүнэн барыгытын сахалыы сайаҕас санаанан салайтаран арыылаах алаадьынан уонна сыттаах-сымардаах сытынан эһигини бүгүҥҥү күнүн арчылаатахпыт, араҥачылаатахпыт буолуохтун. Дом! Ытыктабыллаах Хотун Түҥүл олохтоохторо, ытык мааны ыалдьыттара, бары билэрбит курдук 100 сыл анараа өттүгэр, 1923 сыл олунньу 21 күнүгэр биһиги нэһилиэкпитигэр история, историятыгар биир улахан хамсааһын тахсыбыта. 100 сыл анараа өттүгэр буолан ааспыт түгэни Бүгүн бэлиэтиир күҥҥэ ытык мааны ыалдьыт буолан кэлбит дьоммутун ытыспыт дохсун тыаһынан сценаҕа ыҥырабыт. Владимир Николаевич Степановы, Ситим медиа генеральный директорын, Российскай Федерация үтүөлээх суруналыыһын, Аким Константинович Татариновы, Россия географическай обществотын чилиэнин, Ааллаах Үүн таһаҕастара кинигэ авторын, Охлопков Михаил Ивановиһы, Гаврил Романович Васильев аатынан улуустааҕы кыраайы үөрэтэр музей директорын, Россия суруналыыстарын сойууһун, суруйааччылар союзтарын дойдулар икки ардыларынааҕы түмсүүтүн, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун, Саха сирин суруйааччылара холбоһуктарын чилиэнигэр, чилиэнин, кыраайы үөрэтээччи, Төҥүлү нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун, үгүс ахсааннаах кинигэ ааптарын, Төҥүлү нэһилиэгин музейын сэбиэдиссэйин Иван Николаевич Тарабукины. Бүгүҥҥү үтүө мааны үктэллээх дьоһун күҥҥэ эҕэрдэ тылын этэригэр тылы көрдөһөбүт. Төҥүлү нэһилиэгин тыа сирин түөлбэтин баһылыгыттан Петр Васильевич Эверстовтан. Үтүө күнүнэн убастабыллаах бүгүҥҥү тэрээһин бары кыттыылаахтара, биһи мааны ыалдьыттарбыт, этэн аһарбыппыт курдук холобура биһиэхэ бу гражданскай сэрии холобура бэйэм туохпуттан ылан кэпсиир эбит буоллахпына биһиэхэ аны бу историяны гражданскай сэрии кэннин 1997 сыллаах улуу Октябрьскай революция кэнниттэн наар ити Аврора туһунан крейсеринэн даҕа буоллун, холобура хадыр тэйиччи этэр курдук ханан үөрэтэн кэлбиппит. Ону таһынан сүрүннээн бу саха сиригэр буллаҕына бу 2009-22 сылларга бу манна эмиэ восстаниелар тураннар основном ити саһыл сыһынан элбэхтик үөрэтэн билэн кэлбиппит ити Иван Строд отрядынан. Ол иһин холобура буллаҕына бу бүгүн миэхэ бу тэрээһин холобура бу биһиги бэйэбит энтузиазмпыт музейбыт салайааччыта Иван Николаевич туруорсан холобура бу Төҥүлү иһигэр ол кэмҥэ Мэҥэ нэһилиэгэ диэн аатырар эбит буллаҕына бу манна кырдьык бэйэбит туохпутун биэрэммит холор историябытын бары билиэхтээхпит үөрэтиэхтээхпит диэммит санааттан бу маннык тэрээһини бу тэрийэн ыытан эрэбит диэн туохтаахпыт. Онон бу убастабыллар ыалдьыттарбыта биһи бастакы очерт махтаныахайын бу кэлэн кырдьык бу 100 сыллаах бу ити бу кыайыы биир өттүттэн холобура биир өттүттэн ити Ракитин генерал этэрээдэ манна бастыгынан хотторон холобура онтон Чурапчыттан үүрүллэн дальше бу 103 сыллаахха ото уопсай туохха буолла 22 сылынан гражданскай сэрии бүппүт эбит диир булахпытына бу 103 сыллаах хаха хайарыгар 103 сылынан дьиҥинэн түмүктэн антисаһыл сыһынан бүтэн турар диэн история кэпсиир. Тонон инэтэн тураммыт холобура буллаҕына мин бэйэм тиртүөр олус элбэх тонкуоттарыылаахпын билбэтим элбэх онон бэйэм даҕаны билиэм диэммин онно эһигини холобура бу бүгүн бу улахан экспертэр кэлбиттэригэр бары кинилэртэн элбэҕи билиэхэйин истиэхэйин бары буоларын. 1923 сыллаахха буолан ааспыт түгэни билиһиннэрэргэ тылы көрдөһөбүт. Төҥүлү нэһилиэгин түмэлин Тэбэнисэйтэн Иван Николаевич Тарабукинтан. Мин ол туохха экраҥҥа туран кэлсиэм. Үтүө күнүнэн бу биһиэхэ бүгүн оттон туох диэххэ бу 100 сыл диэн мээнэ буолбатах улахан событие буолар. Манна биһин билигин биһи кинилэри оччотооҕу кэми билигин кэлэн хайдах даҕаны ким эрэ үрүҥ, ким эрэ кыһыл, бу үчүгэй, бу куһаҕан диэн сыаналыы бырааппыт да суох курдук саныыбын. Онон бириэмэ ааспытынан бары эйэлэһэн, иллэһэн, историяны история курдук үрүҥ хара диэбэккэ эрэ ырытыахпытын наада. Уонна оннук күзэ оннук буолан ааспыт событиялары кэпсиэҕим. Онно биллэн турар, сэбиэскэй кэм саҕана бандьыыт игин диэн этиилэр баалларын үрдүнэн икки өттүттэн бандьыыттаһан баара. Кыһыл да бандьыыттар бааллар, үрүҥ да бандьыыттар бааллара. Үгүстэр ол быыһыгар бэйэлэрин өс-саас санааларын ситиһээри эрэ историяҕа туохтаабыттара, кыылы сыһыаннаспыттара, быһыыламмыттара эмиэ биллэр. Ону биһи туохтаабаккыбыт аата биһи аргыйаадык дьыбыһабытын хаачыскаларынан көрөммүн кэпсиэм тоҕо билигин ити билигин барыта радиопередачаҕа хайдах ити буолбута сырдатылынна иһиттигит. Дьыбы гражданскай сэрии иккис түһүмэҕэр бу Ракитин генерал уонна кини тойоно Антон Николаевич Пепеляев олороллор. Бу Пепеляев билигин реабилитацияламмыта, ол иһин биһиги кинини хайдах даҕаны куһаҕан киһи этэ диир кыахпыт суох. Билигин кинини этэллэр гуманнай полководец этэ диэн саха Суворова дииллэр. Ол аата Альпаны туораабыт Суворов сэриитин кытта тэҥнииллэр. Ол курдук кини Охотскай муораттан Маныхайга дылы 60 кыраадыска куһаҕан таҥастаах саптаах таһырдьа хонон манна кэлбитэ бэйэтэ туспа геройство буоллаҕа дии. Туохта диир кыах суох гынан баран оннук. Онтон бу кини аттыгар олорооччу Василий Александрович Ракитин генерал кини бастакы аан дойду сэриитин кыттыылааҕа. 18 сыллаахха капитан званиелаах өрө турууга кыттыһар. Онтон Иркутскайга дивизия хамандыыра буолан полковник званиетын ылар. Онтон 22 сыллаахха генерал буолар. Онно ол генерал буоларыгар Приамурскай Бириэмэннэй правительство диэн үөскүү Владивостокка кииннээх, ол онно кини генерал эбит. Уолла Петр Оросин уонна Говоров этэрээттэрэ Ракитин туоха Кириэс Халдьаайыга кэлэр. Олунньу уон күнүгэр 135 киһилээх. Ол кэлбитигэр бу Росин Петр диэн бу оруоһуттар, баай оруоһуттар, кинилэр бу Бастакы Игидэй нэһилиэгэр 1887 сыллаахха төрөөбүт киһи убайа Роман диэн учуонай баар. Бу кини Оруоһун хамандыыр этэрээти диэн Һурахха киирбит этэрээт Никольскай кыргыһыытыгар куорат эргин Хаҥаласка игин дьэ Коробейниковка сулууспалаан сэтилэспит ахай киһи. Кини бу этэрээтин кэлэн Кириэс Халдьаайыга аҕалан холбуур бэйэтэ туохха кэлин 28 сыллаахха туох Киснефонцев заговорыгар түбэһэн хаайыллар, Словецкай хаайыга сытар, ол онно сытан бэйэтэ үөрэхтээх киһи буолан булгаахтар идэлээх буолан булгаахтарынан үлэлээн тыыннаах ордон Бодойбоҕо олохсуйар. Ойоҕо Вера Дмитриевна Кириллина диэн суруйааччы дьахтар баар, бэйэлэрэ уоллаах кыыс оҕолоохтор эбит. Олортон кэнники сыдьаан хаалбатах, онон быстыбыттар диэн. Уонна кэнники сэбиэскэй кэм саҕана бу дьону эккирэтэн туран сордооһун буолбут. Онно ол сордооһун кэмигэр сорохтор Испанияны уларыппыттар, игинчэ билигин Тааттаҕа сүрдээх аҕыйах уруоһуттар бааллар. Ааттаах маннык 400 сылы мэлдьи кинилэр Таатта улууһун, Байаҕантай улууһун салайан олорбут дьоннор диэн билинэллэр дьоннор. История оннук диэн суруйуллар. Бу Ефим Иванович Курашов туохха Арктин генерал сүрүн соругунан Амманы уонна Дьокуускай кытта сибээһин Илин Хаҥалас сиринэн олоччу быһан кэбиһии, Чурапчыга олорор Курашов этэрээтин бэйэтин тыыныгар хаалларын үлтүрүтүү диэн эбит. Онно буоллаҕына бу Курашов сымыйа бирикээс таһаарар Чурапчыга олорон Дьокуускай диэки чугуйарга диэн. Ону Ракитин истэн итэҕэйэн Чурапчыттан бэттэх диэки 31 эстилээх сиргэ тоһуур оҥорон ытар. Онно ытан баран Курашов ол кэмҥэ ымыйа бирикээс таһааран баран. Саһыл Сыһыы диэки кими көмүскүү барар. Устуруоду ол баран иһэн аара Мээндиги диэн сиргэ Мээндиги аттыгар Билиистээх диэн алааска үрүҥнэри көрсөр. Пепеляев сүрүн күүһүн кытта онно улахан сэрии буолар. Ол Билиистээх сэриитигэр үрүҥнэр үрүҥ эписиэдэр Гергөскө кириэс ылбыт иһин дьоннортон дьахайда сэрииһит буолта. Кыайан киирэн бараллар, оло ыгаллар. Онтон эмискэ баҕайы тохтоон бараннар үрүҥнэр чугуйан хаалаллар. Ону ол историктар оччолорго этэллэр этэ, бу ботуруоннара бүтэн кинилэр баран хаалбыттар диэн. Ол гынан баран мин санаабар сабаҕалаан көрүүбэр хайдах да кинилэр ботуруоннара бүтэр кыаҕа суох этэ. Тоҕо диэн ол иннинэ Ренгард Амманы ыларыгар икки үчүгэ кыһыллары уонна түөрт-биэс пулеметы барытын сэптэрин-сэбиргэлэрин быччаабыта. Ол иһин сэп-сэбиргэ кинилэргэ элбэх этэ. Ону ити кэнники сабаҕалааһын быһыытынан оччолорго Чемекинскай Семен Михайлов диэн киһи уруккута үрүҥнэргэ сылдьан баран кыһыллар диэки буолбут үрүҥ туох кыһыл хамандыыр диэн буолбут кэнники ойоҕоһуттан охсубут эбит. Ону уонна анарааҥҥылар Пепеляевтар ханаалларыгар бу ким кэлбит Байкалов сүрүн этэрээтин кытта иһиллээн эрэбит диэн чугуйан биэрбиттэр диэн курдук. Дьиҥинэн аҕалар кимэн киириигэ мөлтөх охсуттар буолуохтаах. Эрэйдэххэ даҕаны ону ол кинилэр тоһуурга үчүгэйдэр. Онон буоллаҕына алхас өйдөөннөр кыайтарбыт ол кыргыһы кыайтарбыттарын курдук буолуон таххар эбит. Дьиҥинэн ол Семен Михайлов дьиҥинэн саха патриота буоллаҕа дии. Кини тоҕо илиҥҥи уонна кыһыл көттүөр сылдьар дьоннору диир буоллаха кинилэр норуоттарын туһугар охсуспут норуот чулуу дьонноро буолар. Кини ол иһин бастаан ута биһигини кыһыл террор саҕана дэлби биһигини хаҕалары кытыйан эрэллэр диэн өйдөбүлгэ оччолорго бастакы туох түһүмэҕэр сэрии гражданскай сэрии бастакы түһүмэҕэр туохтары ылбаттар этэ сахалары регулярная армия ылбаттар этэ барыта Петроградскай полк Иркутскай полк инчэ бары нууччалар кырылар онон сахалар бары кэлэ туохтар этэ онус ыстаап сводката көстөргөр 18 тыһыынча саха киһитэ өрө турбут диэн онно кыттыспыт диэн суруллар то баар үлүннэрии буолуон сөп гынан баран суруллубут суруллубат Оннук диэн баар. Онтон ол онно ол кини кэнники аан туран амнистия биллэрбиттэрэ кэннэ уонна ол автономия биэрбиттэрин кэннэ ол үрүҥнэрин үчүгэй былаас кэлбит эбит. Бэйэбит дьоммут диэки барып барыйбыт аны сахалар өрө тутар дьон кэлбиттэр диэн аны ол дьоҥҥо эргийэн биэрэллэр. Ол иһин ол икки аҥы наһаа хайдыһыы буолар. Ол иһин ол сорох үрүҥнэр кыһыл диэки буолан хаалар. Бу Аракитин онтон Алаҕар баайыгар Соломопка кэлэр, ол Соломоп ол олорор. Онно кэлэн нэдиэлэ курдук буолар. Соломоп буоллаҕына бэйэтэ Степанка Соломоп нуучча сылынан уол эбит. Ааманы олох дьадаҥы киһи. Онтон кэнники харытын күүһүнэн дэлби үлэлээн байбыт. Онтон кэнники хамначчыт тутар буолбут. Онтон кинээстээбит, онтон кулубалаабыт Алаҕар олохтооҕо уонна хамнаҕас майгылаах кими да тыыппат, сынньыбат киһи эбитэ үһү. Кини кини халалтатынан дьэ бу Дмитрий Иванович Слепцов бу Бачыгартар уола диэн бу биһи оскуолатын астарбыт, биһи кулубабыт ыраахтааҕыны 1992 сыллаах ыраахтааҕылар 300 сылыгар тиийэн кыттыбыт, делегат сахалар сылыгар бэҕэ үлэлээбит киһи буолар. Онтон бу Бөрүскүн Иван Петрович диэн бу Бөрүскүн Бүөтүр диэн Бөрүскүн баай диэн дьабыл киһитэ эмиэ хамнаҕас баҕайы киһи баар эбит үһү. Ол киһи тугунан бииргэ төрөөбүт быраата билин Киэсэ Бөрүскүн эһэтэ олорор. Ити Борисов Михаил Алексеевич Баатыбы Михаил Суруксут диэн туохха ол 12 сыллаах делегаттары талыы мунньахха сахалар съезтэригэр кыттан суруксуттаан манна бу улууска суруксуттаабыт киһи бэйэтэ бу били манна кытта олорор Наум Федорович эһэтэ ийэтинэн мин эбэбинэн ини биилэр оҕолоро бу Бу оччолорго биһи сэлиэнньэбит уһэттэ сыллаахха Стручков Андрей Семенович уруһуйдаабыт бу кини тоҕуһун 1900 сыллаах төрүөх. Манна бу Оччотооҕу дэриэбинэ маннык эбит баччаки эрэ. Бу кини кырдьыктаах соҕустук уруһуйдаабыт буолуон сөп. Кини уруйбута, уруһуйдаабыта уонна хаалларбыт нэслиэстибэтинэн биһи билигин элбэх кинигэ ол бу материал бөҕөтүн хомуйан оҥордубут. Тоҕо үксэ кэриэтэ, барыта кэриэтэ киниттэн саҕаламмыт эбит ол урукку историята үөрэтэргэ. Бу киһи куруйан хаалларбытынан. Аатын да Сурусут Өндөрөй диэн эбит. Онно манна бааллар бу бырааба дьиэтэ, бырааба ампаара, ол үһэ тураллар бу. Бу Панурьев кулуба туо баар эбит өссө. Дьиэтэ, ампаара, түөрт саха балаҕана баар, булуус баар, часовня баар эбит бу манна бу. Бу Байаантайга барар суол айан суола бу турар. Онон Байаантайга бараан, Байаантай диэн Таатта, онон аһарга бара тураллар. Уонна бу саҥа оскуола турар. Бу бу манна турар эбит. Онно ыллан турар эбит. Пансион дьиэ, баанньык, почта, почта дьаамы дьиэтэ уонна Убаатал дьаама диэн баар бу манна бу бу уон ахсыс бу Убаатал дьаама диэн улаата манна биһиэхэ станция баар эбит. Аны Убаатал станция диэн ааттыыллар. Аха, эбит онно Бу Мэҥэ улууһун Өрүпкүөн председателэ Фадеев Лука Николаевич кини бу Өмүкэй алааска 1885 сыллааха төрөөбүт киһи. Бу кини Лүчүөк икки кылаастаах оскуолатын бүтэрэр таҥара дьиэтигэр. Уонна былаас уларыйыытын кэмигэр Мэҥэ улууһун өрөпкүмүн председателэ буола уонна манна бу манна кэлэн бу Мэҥэ улууһун туга буолла киинэ манна кэлэн үлэлиир олорор. Онно сэрии сэриинэн ракетин киирэригэр кинилэр балаҕаҥҥа үс саха киһитэ баар эбит. Бу Мэҥэ улууһун өрөпкүмүн председателэ Фадеев Лука Николаевич уонна Иннокентий Шахурдин Хабча уонна Петр Эверестов диэн үс киһи эрэ олорбуттар уоннаалар барыта 206 Петроградскай пол взводун байыстара. Оттон бу киһи кэнники кыайыы кэнниттэн үрүҥнэри үүрбүттэрин кэннэ 70 киһини хомуйан Байкалга көмөлөһө барбыт. Алгыы. Бу туох кэнники Самнарукомҥа үлэлээбитэ революция колхоһу Дьахаадыга тэрийсибит киһи уонна сэрии иннинэ ыалдьан өлөн хаалар. Бу Петроградскай полвзводун байыастара хонсуппут балаһаннара бу оччолорго бу кэнники түһэрии мин бу Эттон саҕалан сылдьа оскуоланы оскуолаттан кэлэрбэр маннык дьиэ турар буолар этэ. Ровно маннык этэ. Ити билиҥҥи пекарня аттыгар турбута, оннун аттыгар. Бу дьиэҕэ урут туох бөҕөтө кыһыл үрүҥ бөҕөтө ыстааптана сылдьыбыт, мунньах бөҕөтө барбыт, Ойуунускай игин мунньахтары бөҕө ыыппыт историческай балаҕан дьигинэн бу улахан. Бу балаҕан ну кэнники 1987 сыллаахха хонтуора, колхоз хонтуоратын аттыгар, ото кэнники кэннигинэн балыыһа буолбута, ол ол балыыһатыгар көһөрөн аҕалбыттара. Ол онно турдаҕына балыыһаны көтүрэллэригэр 2014 сыллаахха холбуу көтүрэн кээспиттэрэ. Аны билигин миигиттэн Макаров Николай Афанасьевич ити памятниктар туохтара харыстыыр тэрилтэлэрин председателэ наар ирдиир уонна госкаталыкка киирбит балаҕан буолар. Ол иһин Ол дьыалатын билин даҕаны туга силиэстийэтэ бара турар диэххэ. Билин суох оттон хайыахпыный? Отол көһөрөн аҕалан туох аттыгар туппуттар этэ. Урукку хонтуора аттыгар онно уонна уларытыы бөҕөтүн уларыппыттар. Дьиҥинэн саха балаҕана барыта илин диэки ааннаах буолар. Ону кинилэр арҕаа диэки ааннаан игин туппуттар этэ тутууларыгар. Ол дьиҥинэн отон сыыһа буолла. Туону хаалга барыаххайын. Бу Наум Федорович Киринскэй уруһуйа, бу кини 70 сылларга уруһуйдаабыт, оччотооҕу кырдьаҕастар өйдүүр кэмнэригэр, ол, ол аата бу кырдьыктаах соҕус уруһуй диэн ааттанар. Бу буоллаҕына ити билигин оскуола эмиэ турар дьиэ, билигин эмиэ турар, библиотека буола сылдьыбыта, почта буола сылдьыбыта. Бу Бөнсүйүөн дьиэ, бу Бөнсүйүөн диэн интернат билиҥҥи тылынан. Бу түүн кыһыллар. Отучча киһи кэлэн манна хоноһоппуттар. Хоноһотуохтар тоҥоннор тымныы баай дьиэҕэ уот оттон бараны иттэ олорбуттар. Ол кэмҥэ манна саалар тыаһаабыттартан уһуктаннар ойоҕоһуттан ытыалааннар онон сэриини кыайбыттар диэн буолар. Буоллаҕына баанньык дьиэ дьиэтэ. Бу баанньык дьиэтэ буола кэнники көһөрүллэн Луҥгун Уйбаан Владимирович көһөрөн аҕалан Надежда маҕаһыын оҥостубута. Билин да турар буну. Ол саха балаҕанын кэпсээтим. Бу мантан уйан таххан иһэр кыһыллар манна Һөдүөстэн туран тоҥус булчута элбэх киһини өлөрбүтэ диэн этэллэр. Ол була оччолорго тоҥон турбут бырааба диэтэ, ол билигин сатал рынок буолан турар. Бу маннык-маннык барыта тыа эбит, ол кириэстээх тумуһа көстөр, бу эбэ көстөр. Дэриэбинэ баччаки этэбит уруккута. Уон сыллаах, уон үһүннүүр сыллаах кэмҥэ. Бу үрүҥнэрбит кыайтаран чугуйан эрэллэр. Бу чугуйан иһэннэр бу үрдүк баай оруобуна бороҕон Мүрү алааһын үрдүк баһыырдаахпыт. Оруобуна онно майгынныыр курдук. Онно куотан иһэннэр кинилэр Мүрү томторугар туохха хааллар араанньы ылбыт дьоннорун хааллараллар. Ол хаалбыттара икки киһи онтон онно өлөр, онтон Байаантай туоруталлар араанньыны балыыһатыгар. Онно 104 саха тумсэллэр, ол Аркитин төннүбүтүн кэннэ уонна амнистия биллэрбиттэригэр сыыйа тархаха хаалар. Уонна кэнники ол диэн биир тойотторун тутан дьүүллүүллэр. Ракитин генерал кыайтарыытын кэнниттэн Знаменскай диэн рота хамандыыра 70 киһилээх кэлэн манна кулун тутарга баар эмиэ иккистээн эргийэн кэлиэхтэрэ диэн эрэнэн буолбут манна кэлэ саһан олорбуттан хараллаан олорбуттар. Бу дьэ ону Верховцев Петр Петрович Первый диэн ревком чилиэнэ ол дьоннорго астарын-үөллэрин, уоттарын-мастарын, уустарын хааччыйбыт диэн баар урукка хаалбытынан удивлим баар. Бу кини Мэҥэҕэ Сидигэ Гайтырыатын Пепелээп генералга быһаарыыта. Муну нууччалыы барытын ааҕа турбат ньимин. Бу отчуот суруйбут. Онно манна суруйарынан Пепелээп 12 эрэ киһилээх ракета 12 эрэ нуучча киһитэ баар этэ диэн суруйар. Уонна биир чаас устата иһиллэ сүппүттэн уонна чугуйбуппут диэн суруйар. Ата дьиҥинэн сааскы эписиэрдэр хаһан даҕаны сымыйалаабаттар. Онон бу арааһа кырдьык буолуон сөп. Онтон Козлов буоллаҕына кыһыл штаб начальнига биэһэн нуучча киһитэ баар этэ диэн суруйар. То кини куоракка олорон суруйар баар. Уонна кыайбыт дьонуҥа үчүгэй хорсун быһыыны көрдөрбүттэргэ Кыһыл Знамя орденын наҕараадаларга диэн бирикээс таһаарар. Дьэ бу бастакы аан сэриитин уонна Илиҥҥи фронт гражданскай сэриитин кыттыылааҕа бу Пепеляев. Пепеляеви дьиҥинэн манна Харбиҥҥа олордоҕуна биһи дьоммут тигимнээх Никиипэрэп Манньыаттаах уола Ефимов Георгий Семенович дьэ уонна да атыттар олор тылларыгар киллэрэннэр бу Саха сиригэр аҕалаллар. А кини кэлиэн ону кэлэр да былаан оҕонугар оспуоччугунан үлэлии сырыттаҕына онон киллэрэллэр онно кини кэлэр онто хадерлэппитин бары билээҕит онтон тутуллар айааҥҥа тиийэн Василевсов диэн кыһыл этэрээтинэн кинини тутаннылар онно 37 сыллаахха босхолоно сылдьар биир сыл онтон биир сыл баран эмиэ 38 сыллаах эмиэ хаайаллар уонна өлөрө кэбиһэллэр Онто баара китиммит буоллаҕынан буоларар. Бу кини буоллаҕына 18 сыллаахха тохсунньуга бастакыттан төрүөтүлүгү кыттар. 22 сыллаахха Пепеляев генерал кытта холбоһор, Охотскай десаҥҥа кыттар. Саха сиригэр киирэн үрүҥ бартыһааннар бартыһааннары хомуйар этэрээт салайааччыта буолар. Уну кыайтан Охотскайга тиийэн омук дойдуга тахсаары борхуот кэтэһэ сыттаҕына 1923 сыл 5 күнүгэр Степан Вострецов хамандыырдаах кыһыллар кэлбиттэр. Бултуу сылдьан билиэн бэринимээри искатыммыт, ол ытымныыттан от иһэттэ күнүгэр өлбүт. Бу оҕо уҥуохтааха гражданскай сэриигэ өлбүт Өрөпкүөм кыһыл саллааттарыгар анаан 67 сыллаахха Махачевская Ульяна Лонгиновна оччолорго биһи Мэҥэ нэһилиэгин этэ. Мэҥэ нэһилиэгин председателэ туруоттарбыт туга. памятнига, оттон өйдөбүнньүгэ. Манна банныгар киһи биир-икки киһи сытар буолуон сөп. Манна осенан 10 киһи аата суруллан турар. Ол дьоннор бу чугас эргин иһин өлөрүллүбүттэри иһинчэ үрүҥ саҕаны өлөрүллүү дьоннору манна бартын биир сиргэ диэн тема символическай памятник туругуттара. Буолла уҥуохтаахха итинтэн чугас аттыгар эмиэ тумус турар. Ол тумуска бу балаҕан 105 күнүгэр 105 сыллаахха, иллэрээ сыллаахха кириэс өйдөбүн туруорбуппут. Манна маннык дьаама омооно эрэ көстөр этэ. Манна 16 киһи сытар. Онтон үһэ нуучча, онтон биирэ Попов диэн полковник баар диэбиттэрэ. Ааттара буоллар биллибэт, биллэн турар, эрэйдэххэ орохторо Алаҕар уонна Дьабыл нэһилиэгин дьонноро буолуохтаахтар. Тоҕо диэн онтон наһаа элбэх киһини хомуйбуттар этэ диэн баар. Үчүгэй киһини оттон хомуйаллар. Да? Чэ, мин манна кылгас билиһиннэриим бүтэр. Болҕомтоҕо иһин махтанабын. Тыл барар Ситим медиа генеральный директорыгар Российскай Федерация үтүөлээх суруналыыһыгар Владимир Николаевич Степановка. Үтүө киһиннэн боллун бу Төҥүлү нэһилиэгин бөһүөлэгин олохтоохтор маны тутан туран аҕарынды. Бу бүгүн Мэҥэҕэ Ракитин генералы үлтүрүтүү сүүс сылыгар табаарыһым Уйбаан Николаевич Тарабукин ыҥырбытыгар тылын быһа гыммакка кэлэн турабын уонна бу Уйбаан Николаевич манна кэлэн үлэтин-хамнаһын билистим уонна бу Ракитин генералы утары сэрии бу Саха сиригэр аан бастаан манна үлтүрүтүүттэн хаҕаламмыт диэн ити билэн олоробут ити эһиэхэ кэпсээтэ. Мин буолан өссө бу биир соругум диэн манна кэлбитим. Ааспыт күһүн Саха Республикатын историктарын уонна краеведтарын союһа диэн тэриллибитэ. Ол союзка миигин бэрэссэдээтэлинэн талбыттара. Онон ити бу союз тыаҕа таххан бу история быйылгы тэрээһиннэригэр аан бастакы кыттыыбыт буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Онон бу эмиэ туһугар эмиэ историческай оҕус ис хоһоонноох түгэҥҥэ кэлэн турабын. Бу 1922 сыллаахха билэргэ курдук Саха Республиката бэйэтин судаарыстыбаннаһын ылбыта, Саха Республиката тэриллибитэ. Ол тэриллибитин кэнниттэн оттон бу ровно кыһын сыл буолбакка Пепеляев генерал манна кэлэн биһиэхэ улахан айдааны тардан ааспыта. Мин ити бу манна кэлээри сылдьаммын ити 5 сыллааҕыта бу Ракит кими Пепеляевы үлтүрүтүү 95 сылыгар таһаарбыт ыстатыйабын ити ханаан арыйталаан көрөттөөтүм. Оттон бу кырдьык наһаа авантюрнай баҕайы сырыы этэ бу нуучча генералын өттүттэн уонна гражданскай сэриидэ өттүттэн ылан көрдөххө манна элбэх киһи өйдөөбөт өйдөөбөт буолуду. Биллибэт түгэннэрэ хин биир бааллар диэн этиэххэ сөп. Чэ холобура ити тугу саһыл сыһыы оборонатын бу билигин кулун тутар 25 күнүгэр ити бэлиэтээри олороллор. Онно сыһыаннаан эттэххэ ити Билиистээх, мин онно ити сүрүннээн Билиистээх кыргыһыытыгар хуруйбуппун кыратык кэпсии түһүөм. Билиистээх диэн биһи бары билэбит, дьэ бу манна Пепеляев генералы кулун тутар икки күнүгэр улаханнык үлтүрүтэннэр хотторон халгыы төннүбүтэ диэн. Оттон буоллаҕына Ылан докуменнары көрдөххө, уоннантан ити оччолорго гражданскай сэрии кэмигэр Саха сирин сэбилэниилээх күүстэрин командалаабыт Карл Карлович Байкалов курьерынан буоллаҕына бу билиистээх сэриитигэр ким Курашов хотторо сыспыта, элбэх этин сүүсчэкэ киһитин өлтөрбүтэ диэнтэр аны буола биир туга дьиктитэ диэн Пепеляев өттүгэр буоллаҕына бу билиистээх диэн ханна да суруйбаттар эбит. Биир сиргэ ити. ким Вишневскай генерал туох Харбиҥҥа куотан төннөн баран «Аргонавты белой мечты» диэн таһаарбыт кинигэтигэр буолана Лесиной диэн сиргэ сэриилэспиппит диир. Онтон буолана Пепеляев били манна Иркутскайга хаайан олорон кэпсэтэллэр Элесин диэн сиргэ диэн ааттыыллар. Ону ол билиистээххэ булбуту Элэһиҥҥэ дуу диэн. Онон биир сир гынан хайдар маны буккаастаах буолаати. Мээндигэттэн билиистээх биэс биэрэстэ курдук. Ол гынан баран биир сир буолбатахтар ким Соморсун бу уруккута Соморсун ити Элэһин биир ааттаах сирдэр буолуохтара дибат да. Ол гынан баран ити билиистээхтэн тэйиччи сирдэр. Онон хайатыгар чахчы буолбута биллибэт эбэтэр буолбулу маннык Элэһин диэн оччолорго бөһүөлэк буоллаҕа дии. Бата иһин аҕыйах ыал олорбут сирэ. Баар ол таһынан ааҕаннар ол билиистээҕи ааттаабыттар эбитэ дуу. Аны иккис өйдөммөт түгэнэ буоллаҕына туох Пепеляев өттүттэн хуруйалларын онтон байыаннай дьоннор улаханнык сыыстарыахтарын табыллыбат дии саныыбын. Олунньу 26 уонна 28 күннэригэр иккитэ утарыта көрсөн кыргыспыппыт диэбит Курашову кытта. Онтон буоллаҕына кыһыллар этэппитим курдук Курашовтаах кулун тутар икки күнүгэр диэн. Строт буоллаҕына эмиэ бэйэтин хуругар олунньу хүрбалта хүрбаҕас күннэригэр диэн. Ити көрөргө курдук икки ардылара хас да хонук атан тахсар диэн. Онон ити чахчытын быһыыта баччаҕа да ким да кыайан хасыһан билбэккэ сылдьар быһыылаах. Эмиэ историктар эмиэ үөрэтэн бүтэр үөрэтэллэригэр наада быһыылаах. Туохха буоллаҕына ити Уйбаан Николаевич этэн аһарбытын курдук билиистээх маннык манна ити эһиэхэ Ылдьаа Куолаһов Илья Семенович Колосов диэн баар улахан краевед киһи. Ол кини миэхэ тугу көрдөрө сылдьыбыта манна олоро сылдьыбыт суруйааччы Илья Баишев дьабыл олохтооҕо киһиттэн ылбыт ахтыытыгар суруйбутунан буоллаҕына ити билиистээххэ Курашов хотторо кыыспытыгар буоллаҕына ким маннык туох буоллаҕа дии кини Якнар Якнар Ревдот диэн ааттанар Михайлов этэр этэ ону маннык билиистээххэ маннык төгүрүйэ ыппыттар икки өттүнэн ким тоһуйаннар. Ону Курашов иһирдьэ киирбит, ону ытыалыыһыттахтан элбэх киһини охторбуппут диэбиттэр бастакы. Онтон туран эмискэ кэннилэриттэн буолан арай хахалыы хаһыты хаһыты да атына сүүрдэ диэн бөлүмүөтүнэн ытыалаабыттар. Шушаннан элбэх баа киһини эмиэ хаптаппыттар, охторбуттар диэбиттэр. Ону маны сүүрдэн ааспыт киһи кэнниттэн буоллаҕына эппиттэр бу өрө турууга бастакыта сылдьыбыт халлааттар. Ити ким Чемайка Михайлов сүүрдэн ааста. Биһиги бэйэбит соторутааҕыта хамандыырбыт киһи бүлүмүөтүнэн ытыылы-ытыылы диэн. Онон ити эмиэ биир киһи билбэт кистэлэҥэ. Чахчы Чемайка онно ити кэлэн ити Курашову быыһаан ылбыта дуу, эбэтэр ити норуот эрэ кэпсээнигэр хаалбыта дуу. Оттон тугун оччотооҕу кэмин ыла буоллахха бу Пепеляеви үлтүрүтүү иһин Саха Республикатын оччолорго саамай үрдүк маннык награда мэтээл орден курдук үрүҥ көмүс знагы оҥорбуттара анаан минэ онно биэс киһити ким Байкалов, Курашов, Строд ылбыттар этэ уонна Хакалартан Сивцев уонна Михайлов. Ол аата холобура Михайлов улахан үтүөтэ суох эбитэ буоллар, Чемайканы этэбин, ол Курашов даҕаны, Байкалов даҕаны, Строд даҕаны бу киһи тугу да гымматаҕа, онон кинини маннык үрдүк наҕарааданан биэр наҕараадалыыр табыллыбат диэн этиэхтэрин сөп этэ буоллаҕа дии. Э? Ол гынан утарбатахтар. Бу манна Дьокуускайга кэлбиттэригэр сүрдээх улахан маннык өрөгөйдөөх маннык улахан мунньах буолбут, барыларын ыҥыран киллэрэннэр ол биэс киһиэхэ маннык орден курдук туттартаан кэбиспиттэр. Онон буоллаҕына бу Чемайыкы итиннэ эмиэ туора оруоллаах быһыылаах, ол гынан онтуотун эмиэ хитэри баччааҥҥа биһиги үчүгэйдик билбэппит. Аны бу тус бэйэм олохпуттан санаттахха бу Мэҥэ Хаҥалас сиригэр кэлэн туран Урут кэпсиилик этим диэхэ. 28 сыллаахха ити Ксенофонтов өрө туруутугар. Мин бэйэм Горнайбын, эһэм буоллаҕына итиннэ Эргис алааһыгар ити Бор Горнайга Бор диэн сиргэ Ксенофонтовтаах мустаһытар сирдэригэр таһыгар баар алааска олорбуттар этэ, ону кини булчут буолаа дии. Элбэх оҕолоох бултаан. кэлэн истэҕинэ тутан ылбыттар. Бу кыһыл үспүйүөнэ сылдьар быһыылаах. Ону кимнээх эппиттэр, э, тугу эрэйдэнэн таһааран ытан кэбиһиэхэ диэбиттэр. Ону ол ытаары турдахтарына ол ким Чыамайыга кэлбит уонна оттон эһэбин кытта хантан эрэ билсэр эбит. Э бу булчут киһи кинини тыытымаҥ, ыытан кэбиһэн диэбит. Онтон буолан ол ыытан кэбиспитин кэнтэн мин ийэм буоллаҕына 1935 сыллааҕы төрөөбүтэ. Өскөтүн онно ол эһэбин ытан кэбиспиттэр эбитэ буолан мин манна эһиги иннигитигэр кэлэн тугу даҕаны кэпсиэм буолабыта буолуо буоллаҕа дии. Онон эмиэ итиитик история маннык хас биирдиибитэ хайдах маннык испитигэр маннык чугаһаан охсуллан ааһар. Уонна бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ мин сүрдээҕин сөбүлүү истэбин уонна үөрэрим диэн барыта бэйэбит төрөөбүт тылбытынан сахалыы баран, баран иһэр уонна бу манна оҕолор олороллор, оҕолор эмиэ сахалыы истэн уопсайынан бу история уруоктарын, кыраайы үөрэтии боппуруостарын оскуолаҕа үөрэтиигэ дьиҥинэн бу сахалыы ыытыахха эбэбитэ буолуо. Ити боппуруостары биһиги эмиэ алгы туруорсуохпутун баҕарабыт. Биһиги тылбытын туттуллар эйгэтин кэҥэтэн иһиэхпитин наада. Кыаратан истэхпитин бу омук быһыытынан тылын суоппунан эстэр буоллаҕа. Ким ити Уйбаан Уйбанович Шамаев оскуолатыгар математика аналиһын онус кылааска хахалы үөрэтэбин диир. Ол аатантан математика курдук уустук предмети саха тылынан тиэрдэр кыаллар буоллаҕына тоҕо бу история уонна кыраайы үөрэтии боппуруостарын оҕолорго хахалы үөрэтии оһохтаахпытый. Дьиҥэр оннук батта. Мин бэһис кылааска үөрэнэртэбин оччолорго былыргы Греция историятын үөрэтэрдибит. Онно Иннокентий Митрофанович Васильев диэн учуутал баар этэ эр киһи. Ол кини үөрэтэрин былыргы ол Греция туһунан кэпсээбитин билиҥҥэ дылы холобура мин төбөбөр киирэ сылдьаллар. Кини буоллаҕына киирэн баа кылааһыгар тугу кылааска түннүгү хаптаран кэбиһэр этэ. Хабыс хараҥа буола түһэр. Дьэ уонна онно туран дьэ үчүгэй баатык олоҥхоһут курдук дьэ кэпсиир бу онно били мифтэр геройдарын, ханна Геракл ханна эриилэс били тугу хайдах ыраастаабытын кимҥэ хоппутун, Медеяны уонна ким ити былыргы Рим, Греция мифтэриттэн кэпсии-кэпсии биһигини ол хайдаар били история, онтон ыла историяны наһаа биһи интэриэһиргиир буолбуппут. Онтон ыла бу холобура киһи төрөөбүт дойдутугар уонна бу аттынааҕы сирин уотун билэ-көрө үөрэнэр буоллаҕа дии. Онон ити оскуолаҕа билигин ити кырдьык айылҕа кыраайы үөрэтини уонна история уроктарын хахалыыны өссө дьиҥинэн элбэтэн иһиэххэ баар эбитэ буолуо. Ону маннартан история учууталлара, уонна оскуола учууталлара баар буоллаххытына ити боппуруоһу эмиэ бэйэҕит искитигэр дьүүллэһэн саҕалыаххытын сөп буолуо. Кырдьык эттэхэ учебнигин суох. Ол гынан бу Уйбаан Николаевич ыҥыртахытына бу эһиэхэ биир эмиэ улахан суруйааччы үөскээн көрөн олорор, онон кини кэлэн өссө атын дьоннору кытта холбоон маннык краеведтар мааҕын эмиэ бааллар диэн эппитэ. Эһиги ыҥыраҥҥыт оҕолору оҕолорго кэпсэттэриҥ. Оҕолор оччоҕуна бу төрөөбүт дойдуларын сирдэрин туһунан билэр буолуохтара буоллаҕа диэн. Аамай оттон биһиэхэ баҕарарбыт уонна дьулуһарбыт, оҕолорбут Сахабыт сирин уонна төрөөбүт дойдуларын историятын, сирин дойдутун, дьоннорун үчүгэйдик билэ улаатыахтарын наада. Онон бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кэлэн туран эһигини барыгытын бу мустубут дьону били дьээбэлэнэн эттэххэ Ракетин генерал үлтүрүтүллүбүтэ сүүс сылынан эҕэрдэлиибин диэбэппин. Бу историческай түгэни баһаалыста бэлиэтээн санаан, өйдөөн санаан ааһыаххайыҥ. Бу манна мааҕын ити Иван Николаевич эппитин курдук икки өттүттэн, кыһыл даҕаны үрүҥ өттүттэн үксүгэр дьэ бу улахан буруйа да суохтар буолуохтарын сөп, кимнээх эрэ туохха эрэ хомуллан кэлэн Ин бэйэлэрэ аны туран сорохторо олох идейнай өттүнэн бу бэйэлэрин идеяларын туруулаһа сылдьан дьоннор буолуохтаахтар. Онон бу манна ити Уйбаан Николаевич мааҕын эппитин эмиэ сөбүлүү иһиттим уонна көрдүм бу манна ол. кыргыһыыга өлбүт үрүҥнэргэ даҕаны кыһылларга да тэҥ сыһыан уонна памятник турбута эмиэ саныахпар эмиэ сүрдээх улахан суолталаах. Биһиги дьон биһиэхэ сахаларга бэйэбит дьоннорбутун бу үрүҥ этэ, бу кыһыл этэ диэн куһаҕан киһи этэ диэн этэрбит мин саныахпар хатаммат. Биһиги дьоннорбутугар хаһан баҕарар харыстабыллаахтык сыһыаннаһыахтаахпыт диэн түмүктүөхпүн баҕарабын. Истибиккитигэр махтал. Тыл барар Россия географическай обществотын чилиэнигэр Ааллаах күн таһаҕас ситтэрэ кинигэ авторыгар Аким Константинович Татариновка. Күндү Төҥүлү нэһилиэгин олохтоохторо бу бүгүҥҥү историческай түгэҥҥэ ыҥырбыккытыгар ис сүрэхпиттэн махтанабын. Уонна бэйэм өттүбүнэн бу гражданскай сиргэ сыһыаннаах бэйэм өйдөбүлбүн, булбут үлэлэрбин, үлэлэрим туһунан кэпсиэҕим. Мин бэйэм Таатта оройуонун Амма нэһилиэгин уолата Чычымах олохтооҕубун, билигин куоракка баарбын. Ийэм уруһуй черчение труд кэнники техническое техническое образование диэн сылларыан билиэн өссө атын ааттаах оннук идэлээхпин. Аны хотя бу краевед буола хааллым диэтэххэ 95 сыллаахха мин Покровскайга этим учууталлыы олорор. Ол олордохпутуна манна былаас уларыйда гиннээтэ. Инэн бу былаас уларыйыытыгар дойдубун булууһукпун диэн оҕобун кэргэммин ылан дойдулаабытым. Дьэ хаһан баҕарар, ханна баҕарар гражданскай сэрии дойдуга сүрдээх улахан охсууну оҥорор. Бу бэйэлэрин билэр дьоннорун, ону аан аймахтарын, оҕо аҕатын, аҕа оҕотун утары сэриитэ буолар. Ол оннук куһаҕан быһыы биһиэхэ Саха сиригэр эмиэ таарыйан ааспыта. Ол өйдөбүлэ сөбүлээн история буолан өйдөбүнньүктэри оҥоробут, кэпсиибит. Онтон мин бэйэм бу гражданскай сэриигэ ботун оҕо эрдэхпиттэн истэ үөрэнэр. Тоҕо диэтэргит, бу гражданскай сэрии саҕаланыыта 1921 сыллаах ити балаҕан ыйыттан ыла сэбиэскэй былааһы утары саас саадах тутан сэриилэниэҕим диэн кистэлэҥ бөлөх тэриллибит. Бу бөлөҕү тэрийбит Хаман нэһилиэк көстөн ааспыта Петр Иванович Росин. Бу Петр Иванович Росин историяттан документка көрдөрүллэн дьиэтээҕи эрэ оскуола үөрэммит диэн. Ол гынан баран суругун бичигин көрдөххө үрдээх үчүгэй суруйуулаах, даже суруйууларын игин эмиэ кыратык көрөн ааспытым. Онон үөрэхтээх киһи бу кинини Ойуунускай сыаналаан турар. Бу тахсан эрэр эдэр дьоннортон биир бастыҥ суруйааччылара Петр Иванович Росин Ити эппитэ гражданскай сэрии дөксө бүтээтин эрэ аҕай кытта. Тоҕо диэтэргэ гражданскай сэриигэ бу кини дьэ биир кистэлэҥ тэрийиини кини оҥорбута Петр Иванович гражданскай сэрии кэнниттэн амнистияланан манна үлэлээбитэ уонна сурук үлэтинэн дьарыктаммытын ол Платон Алексеевич көрөн итинник сыаналаабыта. Билиҥҥи сахалар саха эдэр ыччатыттан бу улахан хорутуулаах суруйааччы диэн. Дьэ, көтүү улахан суруйааччы буолуо эбит, өскөтүн кини гражданскай сэриигэ кыттыбатаҕа буоллар. Бу гражданскай сэрии саҕаланыан инниттэн 1919 сыллардаахха Дьокуускайга Земскэй управаҕа суруксутунан үлэлиир Убайа бу управаны биир салайааччынан ким Роман Иванович үлэлээбитэ оҕотун. Дьэ, 21 сыллаахха туох Оруоһун Саагыбара диэн сымыйа сураҕынан бу ким Роман Иванович тутуллар. Ити кэмҥэ Петр Иванович кини быраата аны Чөркөөххө чутуллуйдар. Чычымахха биир сыл учууталлаан баран заявление суруйар. Бу Чычымах улуус бытын тугар уһуга эбит. Миигин кэлэр үөрэх сылыгар Чөркөөххө көһөрүн. Ол Чөркөөх уруккута улуус киинэ. Бу Чөркөөххө саҥа олоҕу тутууга үлэ бөҕө барар, театр баар эбит. Мин бу театрга кыттаммын эмиэ үлэлиэхпин баҕарабын. Дьоҥҥо-сэргэҕэ саха литературатын тиэрдэр баҕабын толорорго иһин миигин көһөрүн диир. Инньэ кини Чөркөөххө кэлбитэ. Онтон дьэ бу убайар туппут сурахтарын истэр саас учууталлыы сылдьар, онтон убайа күйүөрү сайын өлөр. Истибиттэр бу хайдах дуу. Дьэ ол өлбүт тураҕын хайдах истибит дуу, хайдах дуу, дьэ кинилэр тохтуур. Бу сибээскэй былааһы аны утары санаа үөскээн барар. Дьэ ол иннинэ бу Дьокуускай уезд управатыгар үлэлии сылдьан бу саҥа былаас ити сэбиэскэй былаас буолбатах ити 1907 сыллаахха сааскы революция түмүгэр Коптин тэрилтэ үөскүүр. Комитет общественной безопасности диэн бу маннык комитеттар улуус кииннэригэр тэриллэллэр, улуус аат уларыйан буолас диэн буолар. Дьэ манна үлэлииллэр барыта эдэр үөрэхтээх дьоннор. Бу Дьокуускай уеһыгар аны улууска туохтан тэрилиннэр коп комитеттара манна барыта эмиэ үөрэхтээх эдэр уолаттар. Дьэ инньэнэн Петр Иванович Оросин өйдөбүлүгэр кэлэр бу биһиги сахалар бэйэбит бэйэбитин салайар кыахтаах эбиппит диэн. Тоҕо диэтэргит 1907 сыллаахха от ыйыгар Временное правительство премьер-министрэ Александр Федорович Керенскэй ураах таһаарар. Урукка өттүгэр тыа үлэлээбит земскэй управалар билиҥҥи былааска утары дьайыыны оҥорбот буоллахтарына, тыа сирдэригэр управалары тэрийиэҕин диэн. Иннинэ атта Саха сиригэр ахсынньы ыйыгар Василий Васильевич Никифоров Күлүмнүүр тэрээһининэн дьэ бу управалар тэриллэллэр. Бу управаларын буланнар тыа сиригэр эмиэ баар буолаллар. Иннинэн хаттаан кулубалар, кинээстэр дуоһунастара тиийэн тахсаллар. Дьэ, иннинэ эдэр дьоннор көрөллөр, бу биһи бу Дьокуускай уобалас управатыгар ити земство уонна уезд управатыгар ити земство кэмигэр эмиэ барыта эдэр саха дьоннорун үлэлииллэр, ону өйдөбүл кэлэр бу биһиги сахалар бэйэбитин салайынар кыахтаах эппиттэр инник өйдөбүл кэлэр. Дьэ бу өйдөбүлү Петр Иванович тыа иһигэр тарҕатаары бэйэтэ тылланан чеченэхэ үлэлии тиийбитэ. Дьэ аны туран Петр Иванович убайа өлбүтүн кэннэ дьэ көрдөһүү сурук түһэрэр. Мин бу Чөркөөх оскуолатыгар үлэлээн бараммын ыарырҕаттым. Тоҕо диэтэргит учуутал үөрэҕим суох, сиэн диэн ааттанар. Бу Чычымах оскуолатыгар мин үлэлии сылдьаммын туохтан туһанар этим, библиотекатыттан диэн. Онно оскуола оҕотун бэйэм педагогическай үөрэҕим суох, ол гынан баран бу библиотекаҕа педагогическай суолталаах журналлар, пособиелар элбэхтэр. Дьону биир ыйытыы үөскээн тахсар, бу пособиелар хантан тиийэн кэллэр? Таатта улууһун түгэҕэр. Онтуойбут Афанасий Павлович Николаев буоста куола диэн эмиэ советскай былааһы утары кистэлэҥ тэрилтэ тэрийбиттэрэ бу Петр Иванович Иванов кинини орусиннын. Дьэ бу Павел Афанасьевич муспут литературата эбит. Кини Москваттан, Санкт-Петербургтан арааны журналлары, пособиелары заказтырыт уонна барытын туохха библиотека туттаран диэн. Дьэ, аны маннык Тоҕо Петр Иванович Чөркөөҕүн сөбүлээбэтэ диэтэргит, Чөркөөххө кэлэн баран кини бэйэтин санаатын эрдэтээҥи бу биһи сахалар бэйэбит бу дойдуну салайыахпытын, дойдубутун салайыахпытын эппиэни сөбүлэһэллэр эбит. Онтон. Убайа өлбүтүн кэннэ Петр Ивановичка атын өйдөбүл кэлэр. Бу сэбиэскэй былаас, уһаан былаас эбит Мин аймахтарбын бастатан туран, сыллардаан туран суох оҥордо диэн, баай дьоннору утары сокуон буолан таһаарда диэн. Онон бу сэбиэскэй былааһы сөбүлээбэт дьэ кэпсэтиини ыытарыгар чөркөөхтөр бары Кытаран олорор кэмнэрэбит, сыскопка иһигирэтибит, кини сылы өйдөөбөттөр. Өйдүөхтэрин сөп эбит, бу чычымах буолаттара. Аны Чычымахха 1906 сыллаахха оскуола тутуллубута, үөрэхтээх уолаттар үгүстэр эбит. Кини бастаан үлэлиир сылыгар тиийээт бу билсибит уолаттара бары кэриэтэ үөрэхтээх уолаттар. Уонна кини кэпсээни үрдээн өйдүүллэр. Дьэ, ол иһин Мин бу Чычымахха тиийдэхпинэ, сэбиэскэй былааһы утары санаабар бу уолаттар миэхэ көмө буолуохтара эбит диэн көрдөөн дьэ Чычымахха тиийэр. Чычымахха тиийэн баран кистэлэҥинэн дьэ сэбиэскэй була аа аны тоҕо көстө диэтэ иккис боппуруоска маннык дьэ ити күһүөрү Чөркөөххө учууталлыыллара Петр Иванович Росиммыт ол олорон иһиттээнэ Майскай сиригэр сэбиэскэй былааһы утары этэрээт тэриллибит, олор сэриинэн Дьокуускайга иһэллэр үһү диэн. Иннаттан дьэ кини чахчы сэбиэскэй былааһы утары охсуһар, убайын иэстэһэр, аймахтарын иэстэһэр санаа үөскээн бу Чычымахха тардыһар уонна Чычымахха тиийэн урут табаарыстаспыт уолаттарын кытта кэпсэтэр. Бу кэпсэтиитэ барыта кистэлэҥ уонна бу уолаттар кинини эмиэ өйдүүр курдуктар. Бу туора иһэртэн нууччалар кэлэннэр дьэ билигин сахабыт сирин салайан эрэллэр. Бу аҕыйах сыллааҕыта былырыыҥҥы ылла сахалар бэйэбитин дьаһанан олорбуппут. Онон куһаҕан былаас кэллэ. Өрө туруохха тыл эбиттэн өйдөбүлү Петр Иванович диэппитин бу уолаттар өйдүүллэр. Сөп, мин арыый халыктым. Дьоно өйдөөннөр бу чычымахтан сэбиэскэй былааһы утары 34 киһи суруттарар. Ону таһан кэккэлэһэр нэһилиэктэртэн уонтан тахса чаһар ити хаалла. Дэ аны гражданскай сэрии кэһингириттэн туораба да алгыыр эбиттэр. Дэ туох буолар. Биһис армия штаба туохтаара приказ баара да уустук бу Саха сиригэр Коробейников Василий Алексеевич маннык тугу таһаарбыт тэрийбит советский былааһы утары сэриини дьэ иннинэн өскөтүн бу үрүҥнэргэ бу өрө турааччыларга сыһыан холбоспут бу онно сыһыаннаах дьоннору тутугалыырга, кинилэр баайдарын былдьыырга, чугас дьоннорун хааччалыырга диэн уураах тахсыбыта. Бу уураахтан үрдээх улахан охсууну ылан гражданскай сэрии ситэ саҕаланыан инниттэн кыһыллар өттүлэриттэн эмиэ бандьыыттыы быһыылар игин буолбуттара. Сөп, дьэ билигин дьэ өйдөөтүм. Иллэрээ сыл мин Туймаада хайакка уодаһыннаах уураахтар содуллара диэн ыстатыйа таһаарбытым. Бу сэбиэскэй былаас дьэ бэйэтин гражданнарын утары сүрдээх чопчу Саха сиригэр ыарахан уураахтарын тохсунньу ый икки күнүгэр таһаарар, онно этиллэр. 1920 сыллааҕы нэһилиэнньэттэн хомуллар нолуогу баай эрэ дьоннортон, дьадаҥы, орто хаһаайыстыбалаах дьоннортон хомуйбакка кинилэртэн ылыаҕын диэн. Ону таһынан 1917, 18, 19 сыллардаахха Дьокуускай уобалас управата бу Василий Васильевич Никифоров Күлүмнүүр салайан олорор тэрилтэтэ нэһилиэнньэттэн ситэ хомуйбатах нолуогун хомуйарга диэн. Биир ыйытыы кэлэр тоҕо бу ааспыт сыллары киллэрдэ диэтэххэ, ити уһэттэ уонаас 19 сыллардаахха улахан курааннар эбит. Иннин нэһилиэнньэ үрдээн эстибит, быстыбыт. Ону таһынан урукку өттүнээҕи атыы-эргиэн барара ити билиҥҥи эттэххэ систиэмэтэ, систиэмэтэ алдьанан хаалбыт. Ол аата Тас өттүттэн таһаас кэлиитэ суох буолан улахан нэһилиэнньэ улахан хоргуйуга тиэрдэр. Дьэ, ол иһин Василий Васильевич Никифоров нэһилиэнньэттэн урукку хомуллар нолуогу кыччатан кыра тугунан нууччалар объемун эрэ ылар. Маны буоллаҕына түһэрдилэр 1919 сыл балаҕан ыйын 15 сылыгар Дьокуускай куоракка сэбиэскэй былааһы ылбыт бассабыыктар тэрилтэлэрэ военнай революционнай штаб уурааҕынан ити тохсунньу ый икки күнээҕи уурааҕа саха норуотугар да улахан охсууну ылар. Дьэ Бу военнай туох революционнай штаб урут Дьокуускай уобалас биэс уокуруктарга арахсар. Уокуруктар ааттарын уларытан уезд диэн ааттыыллар уонна бу Дьокуускай, Өлүөхүмэ, Бүлүү, Верхоянскай уезтарыттан хомуйарга диэн. Халыманы тоҕо эрэ туората кэбиспиттэр. Дьэ хомуйтарарга диэн. Инна түргэн үгэрдик туохха тэриллибит, улуустарга тэриллибит куоктар оннуларыгар баар буолбут баар буолбут ревкомнар эмиэ бу уурааҕы улуустарынан ылсыбытынан бараллар. Дьэ манна мин Таатта оройуонун үөрэппит буоламмын, Таатта оройуонуттан уонча киһини бу баай дьоннор ахсааннара киллэрбиттэр. Уонна бу сокуон үрдээх ыараханнык ааспыт ити Таатта, Чурапчы оройуоннарыгар. Онтон Нам оройуонугар дьэ бу ситэриилээх бүрүө диэн ааттанар эбит улуустарга баар ревкомнар тэрилтэлэрин салайааччылар онно тиийбитигэр кинилэр эппиттэр бу нэһилиэнньэ үрдээх ыарахан сокуон кэллэ биһи бу сокуону утары бэйэбит санаабытын тиэрдэбит толкуйдаан арыы нэһилиэнньэттэн барытыттан биирдэ хомуйуоҕун диэн эти киллэрбиттэрин иһин бу Нам ревкомун састаан Свинсбурга устан баран саҥаны тэрийбиттэрэ. Дьэ Тааттаҕа буоллаҕына дьэ бу саҥа тэриллибит ревкомҥа урут куоппун үлэлээбит уолаттар бааллар. Олор истэригэр учууталлар эмиэ бааллар. Дьэ балар үксүлэрэ үөрэхтээх этилэрэ этэллэр. Бу баай дьоннортон хомуйар алыс ыарахан охсуулаах буолуо. Онон адьас урукку өттүгэр нэһилиэнньэни биэс кылааска хайыта баран ылыы хомуйар буоллахтарына, билигин хотя бы икки-үс кылааска араарыаҕын. Холобур, биһиги учууталлар толору төлөһөр кыахтаахпыт. Бу сыыһа сокуон диэбиттэрин Тааттаҕа ревком бэрэссэдээтэлинэн олорор Сокольников Алексей Константинович этэр, ол-бу диэн сахалыы чыыбырхаһыман диэбит, үөһэттэн сорудах кэллэ, бэрт түргэнник бу сорудаҕы толорон испииһэги оҥорон Дьокуускайга ыытыаҕын уонна бу уурааҕы олоххо киллэриэҕин диэн. Дьэ, аны Бу Сокольниковын тоҕо итинник киллэрдэ диэххэ дьадаҥы эбитэ буолуо, баайдара аһаммат киһи эбитэ буолуо диэҕи эмиэ табыллыбат. Тоҕо диэтэргин кини бэйэтэ баай төрүттээх киһи, аҕата кулубалыы да сылдьыбыта, абаҕата. Ол гынан баран кини итинник дьэ туох санаатыттан үгүс Таатта ыаллара ити эһи билэргитинэн ити оруоһуттар ити туохха нолуогу хомуйууга киллэриллэн үгүс дьоннор баай дьоннор улахан эрэйгэ муҥҥа түбэһэллэрэ диэн буолар бу хаайыыга барбыттар сорохторо барыларыттан баайдара быдьаммыта инньэн ити мин ыстатыйабар содуллаах уураахтар диэн эппитим бу уураахтар буоллаҕына ити сылынан бүппэтэхтэрэ 1900 ити сүүрбэ сыллаахха буланна 21 сыллаахха Чурапчыга кулун тутарга иккитэ эмиэ съезд буолар. Ол съезд биир улахан боппуруоһунан, ити уонча боппуруос буоланна биир улахан боппуруоһунан бу баай дьоннору баайдарын быдьаан. кылаас аатыттан таһаарыаҕым диэн. Дьэ, ол боппуруоска этиэххэ наада, аҥардас ити сүүрбэ кыллааҕынан бүппэтэх эбит, 38 сыллаахха дылы ити оҥоһуллубут испиэк соһуллан кэлбит. Ону биһи бу билигин баар дьоннор краеведтар үөрэтэ сылдьабыт. Ну, үөрэтэбит, билигин туох быһыытынан. Ити Иван Николаевич эттэ, кими да эн үрүҥҥүн, куһаҕаҥҥын, эн кыһылгын, үчүгэйгин билбэппит. Остуоруйаҕа ол ааспыт дьоннор туох суолу хаалларбыттара уонна туох бу содуллааҕын, үтүөтүн, мөкүтүн уопсай ырытыы эрэ быһыытынан оҥоробут. Конкретно ол куһаҕан бу үчүгэй диэбэппит, баары баарынан ордук краеведтарга ити туһаайыллар. Үһү, оннук үһү диэбэккэ эрэ архив докуменнарыгар олоҕуран суруйбут бу кырдьыктаах баар суол ол гынан баран ханнык баҕарар докумены киһи бэйэтин быһаарыытынан ол аата субъективно быһаарыы эмиэ сөп ол улахан халатыылаах төһө кыалларынан үгүс докумены үөрэтэн бу сөптөөх бу маннык эбит диэн таһаарар ордук. Ону таһынан мин эһиэхэ этиэм этэ эһиги манна суруйааччылааххыт Борисов Николай Устин. Кини суруйбута гражданскай сэриигэ биир үрүҥ өттүлэриттэн кыттыыны ылбыт эһиги биир дойдулааххыт Баишев Гаврил Васильевич Алтан Сарын. Бу Алтан Сарын биһиги дойдуга 1918 сыллаахха телеграф линиятын монтерунан тиийбитэ. Ону бу ити Росиннаах, Николаевтаах тэрийбит этэрээттэригэр кыттыыны ылбыта. Онтон батынар эмиэ кыаҕа суох, тоҕо диэтэргин ол дойду үөрэхтээх уолаттара барыта манна кыттыбыта. Ол кини маннык туораан хаалара эмиэ табыллыбат, уонна бэйэтэ туһунан көрүүлээх. Иннинэн Гаврил Васильевич кыахтаабыта маннык диэххэ. Тэрээһиҥҥэ кини бу кистэлэҥ түмсүүгэ игин рядовой истээччи эрэ киһи быһыытынан сылдьыбыта. Росиннаах Николаев 11 буолан туохха күрэ сылдьыбыттара Коробейников этэрээтигэр тиийэ сылдьыбыттара кистэлэҥинэн. Онно тиийэннэр эбии саа-сэп сүүрбэттэн тахса эбэҥки дьоннорун ылан төттөрү кэлэллэр. Дьэ ол кэлэн бараннар өссө нэһилиэнньэттэн өссө үгүс этэрээти хомуйуу түбэлтэтигэр түмүгэр Гаврил Васильевич манна киирэр. Ол гынан баран сразу манна Чычымахха кини хаалбатах эбит. Чычымахха отуттан тахса ревком үлэһиттэрин ытан өлөрөн тураллар. Ону докумеҥҥа көрбүтүм, хата мин үөрүөҕүм иһигэр накаастаан өлөрүү уһуоҕа эбит, барыларын ытыалаан өлөрбүттэр. Сөп ытыалаан өлөрбүттэр штаб начальнигын быһаарыытынан, онно эмиэ трибунал тэриллибит эбит. Бу тутуллан тиийбит дьону 100% өлөрбөтөхтөр эбит, күүстэринэн наар бэйэлэрэ хааллараллар эбит, орохторун көмөлөспүттэрин. Онтон атыттарын ити сууттууллар бэйэлэрэ хаалларар туохтара бу киһи советскай былааһы тэрийии кэмигэр улахан буруйу бу баайдар өттүлэрин оҥорботох эбит, батыынньан буолан түбүтэр этэ. Дьэ, Гаврил Васильевиһы Ньукулай Ус суруйбут гражданскай сэриигэ кыттан баран гражданскай сэрии кэнниттэн биир сыл тыаҕа саҥа сыппыт этэ. Ити кини алҕаһа ити кинигэни аахпытым, баҕар бу кэнники өссө чопчулаах суруйбуттара буолуо, ону мин билбэппин. Но мин үөрэппиппинэн, ити докуменнары көрбүппүнэн Гаврил Васильевич бойонуу правительствотын Чурапчыга тэриллибит. Уонна бу Мэҥэ, Боотурускай, Таатта, Уус Алдан уонна билиҥҥи Алҕас Байаҕантай, Бороҕон улуустарын үрүҥҥэ холбоспут дьону кытта Охотскай муора түбэспит. Сөп. Ол тиийэн баран, бэл сахалар ол дойдуга тиийэн баран биирдэ кэмсиммиттэр. Биһиги дойдубутуттан бу дойдуга боростуой төнүннүбүт, биһиэхэ амнистия биллэрбиттэрэ. Кэлэр сыл төннүөххэйин диэн өйдөбүл киирбит. Оннук өйдөбүлү тарҕатааччыны эмиэ булбуттар үөрэхтээх эҥин дьоннор. Ол иһигэр Таатта улууһугар эрдэ быыбараннайдыыр кулуба буола сылдьыбыт 1905 сыллаахха Сахалар союзтарын союзтарын үлэтин аллара Таатта үрэҕэр олорор нэһилиэктэргэ тарҕатааччы буолбутун иһин дуолартан ууратыллан уонна кэлэр өттүгэр маннык дуоларга үлэлиэ суоҕа диэн суут уураҕынан манна Дьокуускайга аҕалан кинини суутуу ыытыахтара. Ол Поликар Иванович Слепцов диэн. Бу Поликар Иванович Слепцовун 1918 сыллаахха ити эппитим дии кинээстэр, кулубалар дуонастара баар буолбуттар диэбитим. Онно кинини кулубанан талаллар. Биир сыл курдук үлэлээн баран бу дуоһунаһыттан аккаастанар. Ол аккаастаммытын кэннэ биһиэхэ дьэ сэбиэскэй былаас саҕана холобур буола сылдьыбыт Сокольников Константин Алексеевич кулубалаабыт эбит эмиэ биир сыл. Дьэ уонна ый курдук бу дуонаттан уратыллар. Ый курдук буолбакка эрэ аны Таатта улууһун буол ревкомун салайааччыта буолан хаалар. Ол гынан баран манна уһуннук үлэлээбэтэ, кинини бу сайын үлэтиттэн ураталлар. Бастакы эргииргэ уураппыттарыгар нэһилиэгин дьоно көрдөһөллөр, биһиэхэ үөрэхтээх киһибит, туруорсар киһи суох, бу куоссаны төттөрү ревкомҥа ылын диэн. Саҥардыы үлэлээн эрдэҕинэ эмиэ үөһэттэн дуу, алларааттан дуу үҥсүүлэр киирэннэр кинини усталлар. Инэн Дьокуускайга кэлэн баран ким көмөтүнэн? Ойуунускай көмөтүнэн сир реформатын инструктора буолан үлэлээбитэ. Сөп дьэ Гаврил Васильевичка тиийбит. Гаврил Васильевичтаах дьоҕул тиийэннэр дьэ кэмсинэллэр бу дойду бостой кэлбиппит диэн. Тоҕо диэсэргэ онно бэлэм ас-таҥас суох. Сорохторо тоҥустарга тахсаннар табаһыттыыллар игин. Дьуонна саас эйэлээх комиссия диэн тэриллэн Дьокуускайтан тиийэр. Ону Таатта киһитэ Сивцев, аатын билигин кэлсэн салайан илдьэ сылдьыбыта. Дьэ бу тиийбит хамыыһыйаҕа активнайдык үлэлээбит Гаврил Васильевич Васильев, Баишев, ким Поликар Иванович Слепцов көмөтүнэн. Бу дьоннор ити ким Баишев Чычымахха тиийээт да бу киһини кычык билэ охсор Слепцову уонна бу эйэлээх хамыыһыйа Охотскай муора тиийбитин кэннэ дойдуга төннүүгэ анаан тэриллибит мунньахтары тэрийээччинэн Слепцов буолар уонна эмиэ ити Рязанскай диэннэр бааллар, эмиэ үөрэхтээх дьоннор тэрийэллэр. Уонна бу мунньахтарга постоянно ким үлэлээбит? Суруксутунар Гавриил Васильевич. Дьэ, сайын буолбутугар дьэ төннөллөр. Ону бу Гаврил Васильевич булана Мэҥэ Боотурскай улуус бөлөх дьоннорун отряд буолбатах уже бөлөх дьоннорун төттөрү дьэ кэлигэ кини салайан аҕалар. Уонна сааларын сэптэрин Таатта улууһун киинигэр Чөркөөххө ууран биэрэн баран дойдуларыгар тарҕаһаллар. Ити туох диэн мин Гаврил Васильевич олоҕуттан чопчулаан ити эттим. Гаврил Васильевич бары бэккэ билэҕит, дойдутугар манна амнистияланан баран үрдээччи үлэлээн иһэн үөрэнэр уонна лингвист буолан кэлэн бэрт таһаарыылаахтык үлэлии сылдьан эмиэ репрессия түбэһэн суорума суоламмыта. Итинник суорума суоламмыттар биһиэхэ Саха сиригэр бары билэҕит, үрдээх үгүс. Былааспыт оннук. туохтаах суоллаах-иистээх эрэ диибит. Ону билигин биһи ити репрессия кэмигэр өлбүт үтүө дьоннорбутун ааттарын төһө кыларынан кэриэстиибит, ааттарын үйэтитэбит. Сөп уонна мин тылбын чаммана сынньанар түмүктүүбүн. Эһигиттэн туома диэн вопрос кэлэрин мин күүтэбин. Бу гражданскай сэрии тематыгар. Тымада хайака мин статьябын аахпыккыт содуллаах уураахтар диэн хас да тахсыбыта. Телеграф линиятын тутуу диэн эмиэ тахсыбыта. Былыргы айан суолларын станциялара, дьаамнара диэн эмиэ тутуллубута. Тыһыынча алҕас 2012 сыллаахха Бестинов Дмитрий Дмитриевич көҕүлээһининэн экспедиция тэриллибитэ. Ол экспедиция аата туох диэн этэ? Дьокуускай Охотскай айанын суолун уонна телеграф линиятын турбут сирдэрин быһаарыы, ол туһунан нэһилиэнньэҕэ кэпсэтии уонна бэлиэлэри туруоруу диэн. Онно ити талбыйахтаахха туруоруохтаах этибит. Онно туруорбакка хаалбыппыт, тиийэн хоммуппут. Манна буолаанна дириэктэргэ туттарбыппыт. Ону былырыын Иван Николаевич дьэ хантан эрэ миигин булан, онно туох да диэн ылтаһын эрэ буоллаҕа булан тиийбит этэ. Былырыын күһүн манна кэлэн ааспыппыт. Ону уонна туох остуолба оҥорон ити кириэс аагар туруорбуппут. Итини дөксө бу отуртарда документ ыыппытым. Ону биһи өссө кэпсэтиэхпит. Хайдах эйии уже быйыл булла. Ыһыах иннинэ дуу, кэннинэ дуу эриэн остуолбалаан, үрдүгэр өксөкүлээн, табличкабытын уларытан онно саайар гына. Сөп. Уонна биллим, биллэр этим, бастакы айан суола бастакы дьаама бу туохха Төҥүлү нэһилиэгэр бөһүөлэк тас өттүгэр диэн өйдүүр этим. Алаас илин өттүгэр диэн. Ону ити бүгүн көрдөтө Иван Николаевич бу онон баара тура сылдьыбыт эбит диэн. Кэнники бу манна баар көһөрүллүбүт. Сөп ити бэйэм үлэбин саҕалаабытым Ааллаах Үүҥҥэ таһаҕас таһыытын ити наар дьоннортон ааттыы хомуйбутум оччолорго ити тобуон сыллардаахха таһаҕасчыттар тыыннаахтар үгүс этилэр сүүстэн тахса ахтыы. Дьэ ол быһыытынан ити экзамен туох экспедиция тэриллибитэ уонна икки дьоҕус кинигэ тахсыбыта. Дөксө бүгүн үрдээн үөрдүм, телефонунан биллэрдилэр. Таатталар быйыл мин биир Таатта дьоно диэн ааттаах кинигэбин таара буоллулар. Онно бу дьоннор сэбиэскэй былаас кэмигэр ааттара ааттамматаҕа. Ол гынан баран бу үөрэхтээх дьоннор урукку өттүгэр Таатта улууһа сайдарын туһугар үлэлээбит дьоннор эбит. Биэс киһи олор тахсыха. Үөрүүлээх оннунан бүттэ. Өссө вопрос биэрэ иликкитэ. Күүтэбин вопростары. Өссө баллы даһылгы кэпсиир. Сөп, болҕомтоҕо тиийэн үрдээх баһыы олорон, билинэн долгуйа хааллым, кэпсээтэхпинэ үс, түөрт, биэс чаас барыан сөп. Ону кэпсэтэргэ кыра-кыратык ииттэрэр, эстэрэр курдук боппуруос бэриллиэн наада. Дьэ, оччоҕуна мин тохтообокко онтон иитиллэн баран иһиэхтээхпин, баран иһиэхтээхпин. Дьэ, бука бары баһыы олорон, доруобай чэгин чэбдик буолун, үлэлээх хамсаа. Тыл барар Гаврил Романович Васильев аатынан кыраайы үөрэтэр улуустааҕы музей директорыгар Михаил Иванович Охлопковка. Үтүө күннэн барыгытыгар бүгүҥҥү бу история буолбут түгэни үйэтитиитин көрөммүн, үлэ барарын көрөммүн махтайа сэргээтим. Кэпсибиллээх дьыала диэн сыаналаатым бу ааспыкка биһиэхэ НПК буолбута, онно эмиэ бу доклад истэн аһарбыппыт. Оттон оҕолор бааллара наһаа үчүгэй биһиги бу историяны биллэн турар хаамай биэриэхпитин баҕарар дьоммут биһиги оҕолорбут буолар. Ол эрэн кыратык ыарахан оҕус быһыылаах бу ааска истэргэ. Эрэр ото бүгүҥҥү истибит санааҕыт, истибит тыллар ханан эрэ сөҥөн хааланнар, бэйэтин кэмигэр тиийэн кэлэннэр, бүгүн бу манна кэпсээбит убайдары бэйэҕэ тэккэритэ сылдьаҥҥыт ыйыталаһа сылдьар буолуоххут диэн билэбин. Оннук саас эйиэхэ үүнэн кэлиэҕэ. Хөп, бу туохха олус биһирии иһиттим диэн бу кырдьаҕастартан истэрим. Олус биһирээтим бу урут бу үрүҥнэр уонна кыһыллар диэн куһаҕаннар диэн араарымыаххайын диэн. Ким үчүгэйи, ким куһаҕаны диэн. Ити буллаҕына бэйэтин кэмигэр бэйэтин кэмнээҕи идеологияларга ылсаннар оттон биир биһиги аймахтарбыт, биһиги өбүгэлэрбит, убайдарбыт буолаллар. Ол хайаан даҕаны үрүннэр бары куһаҕаттар диэн буолбатах. Биллэн турар, баай дьоннорун өй-төй бөҕө буоланнар бу улахан хаччыны кыайан состояниены кыайан быһаарар, салайар буоланнар инник таһымга тиийэллэрэ ол билигин чахчы ону бары чахчы билэбит онто бу кырдьаҕастар бу Сэбиэскэй Союз кэмигэр төрөөн улаатан саһарбыт дьон бу олох үрүннэр куһаҕаттар диэн олох төрдүттэн өйдөбүллээх дьоннор бу билигин кэлэн инник диэн өйдөбүл үскүүрэн аһа үчүгэй дии саныыбын. Онно бу ким Владимир Николаевич эппитин курдук оҕолорго уопсайынан оскуолаҕа саха историятын үөрэтии олус мөлтөх диэн бары билэбит. Ол онно дьиҥинэн то бириэмэ кыратык аттараллар эрээри, ол эрээри бу үөрэтэн көрдөххө оннук маннык кружоктартан, ханнык эрэ чаастартан быһа тарданнар баҕа быһыытынан эрэ бар. Онон то бу биһиги музей чэрчитинэн оҕолору төлөҕө билигин кыраайы үөрэтээччилэри кытары уонна история учууталларын кытта мустаммыт программа оҥорорунабыт. Бу именно кыраайы үөрэтэр Мэйэ Хаҥалас улууһун кыраайын үөрэтэр диэн программа оҥороммут, бигэргэтэммит министерство управление онон күһүҥҥэттэн туох эмит быһыытынан эбиттэн киһэ буоллун кружок быһыытынан дуу эбэтэр бу би музейбит иһинэн тэриллибит клубка оҕолорго биэрэр гына үлэни ыытыахпытын баҕарабыт. Сөп, онтон бу ити үрүҥнэр, кыһыллар диэн күүскэ арахсыбатахтар эбит диэн санаалар билигин көстөн кэлэллэр. Оннугу даҕаны отто истэргит буолуо, үгүстэргит бу биири ахтан ыллаххына бары манньыттаах уолун билэбит. Бэйэбит Мэҥэ Хаҥалас улууһун биир бастыҥ урбаанньыта, бастакы гильдиялаах урбаанньыт. Маннык диэн бу кэлиҥҥи үөрэтэһиҥҥэ тахсыбыт этэ. Ити Аммоҕа буолуун, Ойуунускай буолуун ити кыһыл партиятыгар сылдьаннар үбүлээһиннэрин манньыттаах уолу үбүлүү олорбут эбит диэн. Бэйэтэ үрүҥ, үрүҥнэр диэки Пепеляев диэки эрээри, бу уолаттарын, үөрэттэрбит уолаттарын бэйэтэ үбүлээн, бу малларын-саптарын кини хайаан олорбут диэн. Оннук, оннук тугу үөрэтиини таһаарбыттар. Ону буоллаҕына ити үөрэтиини тоти харысхалга бар дуу, ол онон хайааммыт билигин монеттаах таһымын күүскэ таһаарар былааннаахпыт. Тоҕо диэтэргин Ити кини кини биэрбит стипендияларыгар кини бу үөрэттэрбит оҕолоро республика төрүтүн оҥорбуттара диэн. Онон элбэҕи киэҥи этэ барбаппын, төһө аастаахпын да оччо уһуннук саҥарабын. Барытыгар бүгүн ыҥырбыккытыгар махталбын ыҥырабын. Онон бу үчүгэй баай тэрээһиҥҥэ Иван Николаевичка кыра бэлэх тутурдах кэллим диэн ытыс тыаһын кыһыгар бэлэхтиибин. Убаастабыллаах бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтарын Саха сиригэр гражданскай сэрии иккис түһүмэҕэр Василий Александрович Ракитин генерал төгүлүгэ сэриинэн саба түспүтэ 100 сылын бэлиэтиир тэрээһиҥҥэ санааҕытын этэн кыттыһаргытыгар аһаҕас микрофоҥҥа ыҥырабыт. Раз, раз. Так, үтүө күнүнэн Устурусков Иван Гаврильевич пенсионербын. Бу урут это урут буолуо да. Бу аҕыйах сыллааҕыта музейга эмиэ үлэлии сылдьыбытым. Уопсайынан оттон урут это бу атын даҕаны нэһилиэктэргэ дириэктэрдээн бүтэн, пенсияҕа баран, үлэтэ суох хаалбыттарынаар кини дьоҕурдаах буоллун, дьоҕура суох буолбутун буоллун музейга үлэһитинэн аныыр омсолоох өрүт баар. Оннуттан ол үлэлээн көрбүтүм ыскаап иһэ барыта кумааҕы этэ, ону дьаарыстаан көрбүтүм. Онтон инни-кэнни кыайа булбатаҕым. Ону Василий музейга үлэлиир бэйэтэ дьоҕурдаах эбэтэр онно талааннаах эрэ киһи үлэлиир эбит диэн. Ону буоллаҕына бу Иван Николаевич бу музей директора буолан баран бу музейы ыһыллан-тоҕуллан эрдэҕинэ барытын оннун булларан билигин үлэ бөҕөнү ыытта. Аны ыытар үлэтэ сүрдээх киэҥ хабааннаах, бу ыалдьыттарга даан эттэххэ, бу холкуос тэриллибитэ юбилейнай сыла буотта, нэһилиэк тэриллибитэ юбилейнай сыла буотта, оскуола юбилейдара буолбуттара. Онно барытыгар бу Иван Николаевич ылсыһан, үлэлээн, ол үлэтэ хайаан даҕаны киниэнэ үчүгэй баҕайы олох бу эйгэни сырдатар үчүгэй кинигэ буолан таххаллар. Ону бэйэтэ билигин уонтан тахха кинигэлээх. Онон бу үлэҕэ оттон маннык дьоҕурдаах киһи үлэлии хамсыыра үрдээх үчүгэй эбит диэн. Ол онно үлэлии сылдьаммын оттон бу Ракитин генерал Пепеляевка суруйбут суругун аахпытым. Онно бу арааһа бу сэрии кэнниттэн суруйбут быһыылаах. Сахалар уопсайынан сэриигэ улахан дьоҕура суох бу сахалары сахалары мобилизациялаан уопсайынан кыайыахпыт-хотуохпут диэн. улаханнык өнүйбэппит буолуо диэн бу Пепеляевка суруйбут этэ. Онуттан онтон мантан сорохторо күүс өттүнэн, сорохторо туох даҕаны идеята иҥэ суох күүс өттүнэн холбоммут сорохтор ыал хамначчыттара дьоннор биллэн туран ол пулемет уота, уота уһуура турдаҕыныттан биллэн туран ураа хаһыытыы-хаһыытыы киирэллэрэ ол хаҕана кыаллыбат буоллаҕа дии. Ол онно олоҕураммын бэйэм оттон ол иллэҥ кэммэр суруйбута буолабын. Онно бу темаҕа тоҕо диэн кэпсээни оттон кэпсиэхпин баҕарабын диэн кыра кинигэ таһаарбыппар онно сырдаппытым уонна бу оскуола библиотекатыгар биэрбитим. Онно ыраах тоҥус уола бу күүс өттүнэн бу Пепеляев армиятыгар бу Ракитин армиятыгар кыттан кэлэн бу Төҥүлүгэ өлбүтүн туһунан суруйбутум. Ону билигин бу оскуола оҕолоругар ата библиотека биэрбитим. Ону тоҕо диэн кэпсээни ыллахытына бу Мэҥэҕэ бу Ракитин генерал бу биһи Төҥүлүбүтүгэр кэлэн сэриилэспитигэр туох даҕаны оннук туга суох эдэр дьоннор кэлэн өлбүттэрэ диэн. Онон ити сиэттэрин бу соторутааҕыта итиннэ бу Иван Николаевич эмиэ туруорсуутунан ити 16 киһиэхэ эргитиилээх памятник оҥоһуллубута. Ону буоллаҕына оттон бу Иван Николаевич сүрдээх настыырдай киһи, арааһа ити дьоннор ааттарын архыыптаан, хантан эрэ булан, син биир ааттара суруллара буолуо. Үлэ кэргэн кимнээх эрэ оҕолоро, кимнээх эрэ аҕалара кэлэннэр итиннэ сор суолланан бу биһиги төҥүлүбүт уоругар сыттахтара дии. Онон ити ааттара иҥнэрэ кэнники Тиллэрэ буолуо буоллар диэн. Онтон буоллаҕына бу Ракитин Пепеляевка хоругун урукку оскуола директора Титов Егор Дмитриевич суруйан бу музейга хаалларбыт этэ. Ону аахпыттаахпын. Так, уонна оттон бу Биһиги нэһилиэкпит сүрдээх улахан нэһилиэк уонна оттон баай историялаах. Ону бу гражданскай сэрии саҕана ситэ үөрэтиллибэтэх, ситэ туохтамматах маҕан бээтинэлэр үрдээх элбэхтэр. Ону арааһа Иван Николаевич билигин биирдиилээһин үөрэтэ сылдьар буолуохтаах. Мин Майа орто оскуолатын бүтэрбитим. Онно пионер эрдэхпинэ Василий Исаев диэн киһи аатынан биһиги пионерскай этэрээппит ааттанар этэ. Онно ол оҕо сылдьаммын бу киһини Төҥүлүгэ өлөрбүттэрэ диэн кэпсииллэр этэ. Туох Василий Исаев туһунан мантан бэйэбит землячкабыт, эдьиийбит Кандинская биирдэ кэпсээбитин ото ол биһи этэрээппит Туох Василий Исаевы ыларын сырдаппытыгар онно бу Төҥүлүгэ кинини сордоон-муҥнаан иһин хайытан оһоҕоһун ороон уонна түөһүн тылыгар кэнники тугу бүтэй тоһоҕотунан батары түһэн өлөрбүттэрэ диэн. Онтон ол ити история туохтарыгар итинник Урут оттон аҕам кырдьаҕас киһи этэ, онно оҕонньоттор киирдэхтэринэ киэһэ эҥин кэпсэтэллэр этэ. Ону үрүҥнэр да өттүлэриттэн, кыһыллар да өттүлэриттэн бу Төҥүлү эбэтин, бу Дьабыыл иһин диэкинэн иһин өлөрүү-өһөрүү таххыбыт эбит. Ол даҕаны өлбүт дьоннор оттон кимнээх эрэ дьонноро-сэргэлэрэ, аймахтара буолуон сөп. Олор даҕаны ааттара оттон тиллиэн сөп буоллаа дии. Ону буоллаҕына итин билигин кырдьаҕастар өлөн-сүтэн бүттүлэр. Ону буоллаҕына оттон син дьонноругар-сэргэлэригэр кэпсээбит буолуохтаахтар. Ону бу. Оттон Иван Николаевич курдук дьаныардаах үлэһит баҕар булан сорох дьоннор ити история, ити бээтинэлэри суох гыныан сөп диэн эрэнэ саныыбын. Дьэ уонна бу кэлбит ыалдьыттар сүрдээх убаастабыллаах дьон кэлбиккит. Бу Владимир Степановы бу сирэй көрөммүн көрдүм. Бастакы бүгүн манна кэлиим диэн кини тылын өһүн бу хаама сылдьары көрдөрбүт диэн ото кэлбитин. Онон махтал. Мин ити бастакы боппуруоска эппиэтиэхпин бааран, оттон бу миигин хаһыатынан ааҕан билэр дьоннор үчүгэйдик саныыргытыгар махталбын билэрим бастатан туран. Онтон биир-биир бу гражданскай сэрии икки өттүттэн киирсибит ити дьоннор тустарынан ыйыппыкытын этэр буоллахха, Карл Карлович Байкалов манна Мэҥэҕэ олорон 1905 сыллаахха ыалдьан өлбүтэ. Ол быыһыгар кини эмиэ репрессиянан сылдьыбыта, Абалаахха өлбүтэ диэн ити уруллар. Ким Курашов буоллаҕына түөрт репрессияны гына улаханнык барытын түбэспэккэ мүччү көтөн 46 сыллаахха ыалдьан оҕолуу өлбүтэ. Онтон икки бу сэриигэ улаханнык утарыта турсубут сэриилэспит Строд уонна Пепеляев дьылҕалар хайдары майгыннаһар баайы курдук иккиэн репрессияланан 1930 сыллаахха ытыллыбыттара. Ити Пепеляева бастаан босхолуу сылдьыбыттара, онтон төттөрү тутан ыланнар 30 сыллаахха ытан кэбиспиттэрэ. Строду буолан эмиэ Строд манта хаҕа иһиттэн баран ити Якутской тайге диэн кинигэни хуруйан уонна били Ледяная осада диэн икки кинигэни саһыл сыһыы туһунан игин суруйан Советскай Союзка улаханнык биллэр суруйааччы буолбута. Ол кини хуруйа аны туран ити сүрдээҕин үчүгдүк хуруйар уонна дьоҥҥо тиийимтиэтик ааҕыллыбытыатык хуруйар буолан улаханнык аатыра сылдьыбыт кэмнэрдээх этэ. Ол гынан ити отудаҕа сыллаах этилиллибит курдук репрессиянан өлбүтэ. Онтон ити Чемайыкыны бэйэҕит билэҕит бу 30 28 сыллаах ати репрессияҕа бу толуйар комиссията кэлэн барыларын суох ымыттыгар эмиэ ытыллан өлөн хаалбыта өлөрдөхтөрө дии. Онтон ити ол ким Чемайыкыны сыһыаннаан этэр буоллахха 1922 сыллаахха бу триумвираты хаайан бараннар Бараховтаах бу саха эдэр халайааччылара саҕалаабыт политикалара тупсуу диэн. Били утары турбут дьоннору эйлэһиннэрэн ыҥыран уонна босхолоон амнистияланан ыытан кэбиһии. Ити ыытыылара буоллана бүтэһигэр бу бу Бараховка ити Дмитрий Федосеевич Наумов дьылҕатын үөрэппитигэр буоллаҕына 38 сыллаахха тутаннар репрессиялыыллара киниэхэ маннык буруй анньыбыттар эбит. Бу эн тупсуу политиката диэни тэрийэҥҥин бу бандьыттыы сылдьыбыт, үрүҥнэргэ сылдьыбыт дьоннору босхолотолообутун үс төгүл сэбиэскэй былааһы утары турбуттара. Ол аата эн бу биһиги былааспытын утары өстөөх эбиккин. Хоруйан бу маннык дьоннору ыыталаабыккын эбэтэр баайсаннар кинини били өлөрөр туоха киллэрбит. Онон ити гражданскай сэрии хаана кэмнэр наһаа уустук, биһиги норуоппут дьылҕатыгар улаханнык охсон ааспыттара. Ол кэмнээҕи түгэннэр уонна били түбэлтэлэр биһиэхэ үөрэх буолуохтаахтар, биһи ону билиэхтээхпит. Онон инникитин олохпутугар итинник түгэннэргэ киирбэт, ол гынан мантан бэйэбит дьоннобутун кулутун өйдүү-саныы илдьиэхпитин наада диэн ити кылгастык эттэххэ. Өссө туох боппуруос баар буолана? Ото хэбиэскэй былааһы утары диэн. Народ өстөөҕө, утургутук ити биһэн ахсыс ыстатыйа. Үтүө киһи Киренскэй Наум Федорович диэммин бу Төҥүлү олохтооҕобун. Бу суруллубут хартыынаны 1987 сыллаахха суруйбутум. оччотооҕу Максим Горькай сопхуос салалтата көрдөһөн ылсыбытым. Бастаан ылсарбар кырдьык этэргэ дылы оччолорго 34 саастаах эбиппин. Билигин бу хартыына суруллубута 36 сыл эбит быйыл. Оччолорго хаттара бастаан утаа наар толоругас били сэбиэскэй түҥ иитиилээх киһи буоларын быһыытынан уонна бэйэм даҕаны төрөөбүт нэһилиэгим историятын биллиэхтээх, үөрэтиллиэхтээх диэн оччолортон санаа баар буолан дэбигис баҕатык ээх диэн сөбүлэһэн кэбиспитим. Онтон дьэ оҥорор тирээн кэлбитигэр буоллаҕына хайта эрэ бастаан улаханнык мунаахсыйа сылдьыбытым. Туох айылаах итинник сыыһа арааһа сөбүлэспиппин дуу диэх айылаах. Оччолорго ол кэмнэргэ өйдөбүл миэхэ суох буолла дии бу оччотооҕу бу 23 сыллаахха бу бырааба өтөҕө хас бырааба өтөҕөр хас дьиэ баара хатта быһыылааҕа таһаалааҕа онтон дьэ туохтаан Никита Лукус диэн оччолорго бу музей сэбиэдиссэйинэн үлэлии сылдьыбыт киһи баар этэ кырдьаҕас энтузиаст Заровняев ол киһи бу миэхэ Андрей Андреевич Стручковка киир. Ол Андрей Андреевич Стручков аата Андрей Семенович Суруксут Михайлович диэн аатынан биллибит киһи суруйуулардаах уруккуну суруйар суруйан хаалларбыта баар буолуохтаах диэн бу олорор Стручков Андрей Андреевичка тиийдим дьиэтигэр. Онно ылана оччолорго бу Андрей Андреевичтыын айах атан кэпсэппэтэх билсибэтэх киһим буоллаҕа дии. Кини учуутал. Онно буоллаҕына кини дьэ ол мин тиийбит сыалбын истэн баран туох да үгүс элбэх кэпсэтиитэ суох аҕата Андрей Семенович уруһуйдаан хаалларбыт хаарталарын биэрдэ. Хронологическай бу биһи бу ровно бу дьэ көрөр быраабаҕа төтөҕө сылларынан аттатыллан үс карта оҥорбут. Онтон бу үһүс картатын мин дьэ туһаннаам диэн. Онно буоллаҕына оҥорорбор ол бу картаны холобура уруһуйдаммыт илииһи көрөөттөҕүнэ дьэ бу чахчы киһи уруһуйдуон сөп балаһыанньата дьэ үөскээтэ диэн олох улахан көхсүбүтэр таһаҕас түһэриҥҥэ курдук дьаһананаммын дьэ киһи ылсар дьыалата буолла диэммин ылсан барбытым. Онно булана бастаан бу тугу хайа өттүттэн көстүүтэ табыгастаах буолуо диэн сыал-сорук турбутугар дьэ бу бырааба өтөҕүн Бу ити утары көстөр утары урут билигин оскуола турар миэстэтигэр нэһилиэк кулууба турар этэ. Ол кулууп кырыыһатын үрдүттэн таххан көрөбүн. Сельпо дьиэтин үрдүттэн таххан көрөбүн. Онтон икки умайан хаалбыт кырдьаҕас оскуолабыт икки этээстээх оскуолабыт кырыыһатын үрдүттэн таххан көрөммүн көрдөхпүнэ көрбүппэ дьэ оруобуна олох ытыска уурбут курдук Уруогуна дьэ бу композицияҕа бу хартыына бу өттүттэн бу миэстэттэн көстүүтэ бастар эбит диэн дьаһанаа киирбитэ. Инньэ гынан ити күһү күһүөрү сайын уруһуйдаммыта. Онно буоллаҕына ДСП диэн улахан размердаах очолорго баар этэ. Метр алтыан даҕаны билигин да баар, только билигин араас размердаах тылланар. Метр алтыан да 2 метр 70 5 сантиметр усталаах туохха ДСП диэн материал кэннигэр грунтовкалаан оҥорбутум. Туохха ол бу балааҥҥа туруохтаата. Инньэнэн уонна тиэмэтин даҕаны туох хайаан да панорамнай ирдэбили ирдиир буолан онно өссө балтараа метр оннук 106 уонна эмиэ эбэн биэрбитим. Ол бу уҥа тур этэ. Ол туока кэнники били туоха музейга сэбиэдиссэй Заровняев Никита Лукич барбытын кэннэ ол балаҕан систиэмэн ууга баран тэстэн онно көрүүтэ истиитэ суох балаһыанньаланан хаалбыта. Инньэ гынан оннук өр баатырбытын кэннэ кэнники ыксааммын. Бу уруһуй хаалаары гынна диэммин саас, биир саас кимтэн да ыйыппакка эрэбин буруоста тиийэммин туураммын дьиэбэр соһон илдьибитим. Онно дьэ уу ыспыт өттө ити өттө уҥа өттө дьэ ол балтараа метрдээх өттө туохтаабыт этэ сииккэ ууга ылларан хаачыстыбата мөлтөөбүт этэ. Онтон бу өттө буоллаҕына дьэ бу хаалбыт өттө бу баар. Ону буоллаҕына инньэнэн уопсай размера үрдүгэ 160 даҕаны түөрт аҥаар метр кэриҥэ этэ. Дьиҥнээх туга. Онно манна буоллаҕына ол билигин бу биһи турар сирбитинэн манна чочуобуна көстөр итиннэ көстөр этэ. Бу өттүгэр буоллаҕына Ракетин генерал дьоннорун тыа саҕатыгар атаакалаабатах атаакаҕа киирбэтэх дьоннорун күргүйдээн киллэрэ сатыы турар эмиэ оҥоһуллубута баара. Ол ол көстүбэт эһиэхэ ол харахха тэбиниэ суох буоллаҕа холобура диэн улахан этэ диэн өйдөбүл көтөбүн. Сөп. Аны туран кырдьык тохтоон ааһыаҕы баҕарыллар. Бу ордук манна ыччаттар баалларын иһин хайаан даҕаны ити санааны сайыннарыахха наада диэтим. Бу Владимир Николаевич ыччаттарга ити наада диэн олох саамай сөпкө этэр. Мин эмиэ оннук санаанан салайтаран үлэлии хамсыы айа тута сылдьар киһибин диэххэ сөп. Тоҕо бу историяны ыччат билиэхтээҕий? Холобура, аҥардас үөрэтэн маннык буолбут, оннук буолбут эрэ диэн буолбакка, онтон түмүк сөптөөх, түмүк уонна сөптөөх түмүк оҥоһуллуохтаах. Дьэ, эһиги ол онно үлэлиэхтээххит. Холобура, сөптөөх түмүгү оҥоһумматах киһи бэйэтэ син биир туох даҕаны онтуката умнуллар, өйгө-санааҕа иҥпэт, туох даҕаны бу киһи ис туругун, кутун-сүрүн, духовноһын байыппат. Оннук киһи, холобура, үчүгэйдик ааспыт, нэһилиэгин ааспыт олоҕун үчүгэйдик үөрэтэн үчүгэйдик өйдүүр киһи хаһан даҕаны нэһилиэгин туһунан нэһилиэгин бэйэтин патриота буолан дьэ дьиҥнээхтик иитиллэн тахсыахтаах. Уонна оннук ыччаттар баар буоллахтарына биһиги сахалар кэскиллээх, инникилээх курдук сананыахтаахпыт уонна оннук буолуохтаах даҕаны. Онтон холобура оннук тыыны иҥэриммэтэх патриотическай дойдумсаҕа суох ыччат көлүөнэ баар буолар түгэнигэр Бу идеология, история син биир сайдан, син биир эргийэн кэлэ турар. Онно дьэ аныгыскы сырыыга инникигэ эмиэ ити идеология тыыныгар киирэммит, арахсаммыт, үрүҥ, хара, кыһыл буолан биэрбэккибит, түмсүүлээх буолуохтаахпыт диэн тиэмэҕэ. Дьэ ити тиэмэни холобура бэйэм биир бэйэм бу ордук Ыччаттарга туһааммын суруйбут хоһооммун бүгүн ааҕан биэриэхпин баҕарабын. Истэгитэ көрдөһөбүн. Айылҕа оҕото буолуохтаах диэн хоһоон аата. Аҕалаах ийэттэн айыллан кэлэбит бу сиргэ айгыстан ураты дьылҕалаах быстахтык олорон ааһаары кылгастык ким эрэ омугун аатырда үйэлээх үтүөнү үксэтэ ким эрэ аймаҕы саатырда кыбыстар кыһалҕа үөскэтэ судургу да курдук эрээри олох диэн уустук кун даҕаны тииһэбит бэйэни сиэһээри сырсабыт сымыйа ыраны сирэбит атыннык саныыры анаара быһаара сатыыры бороппот эрээри өсөһөн өйдөһөр оннугар өстөһөн түмсэрбит оннугар хайдыһан түргэнник дьаралык ыйаһан албыҥҥа киирэбит арахсан. алдьархай аартыгын тутуһан Кырыктаах кыдьыгы кыйдыахха, сахалар түмсэри кыайыахха, бу орто дойдуга ордуохха, айылҕа оҕото буолуохха. Ыччаттар, ордук бу ыччаттар олох өйдөөн кэбиһиҥ. Бу Холобура, ханнык эрэ идеология уларыйар кэмигэр норуоту хайытаннар былааһы ылаллар. Холобура, партийнай систиэмэ баар буолуохтаах диэн өйдөбүл баар. Онтон оннук бигэ өйдөбүллээх дьоннор буоллаҕына, ол оннук туохха киирэн биэрбэттэр, оннук норуот кэскиллээх, инникилээх буолар дьамахталарын. Мин манна тугу ити Наум Федорович эппитигэр хартыынаны көрө олорон санаатахпына аныгы дьон хараҕынан көрдөххө бу төҥүлү былыргы төҥүлөрбүнэн бастакы дрон көтө сылдьан көрдөрөн биэрбитинэн уруһуйдаабыт курдук дибат да аан бастакы дрон бу пропорцията гынан батан аһа үчүгэйдик сөп түбэһэр баайкынан оһолубут дьон күлүктэрэ эҥинэрэ барыта. Чахчы дрон көтө сылдьар маны гыналлар дии. Уйбаан Николаевич банан ити өссө били тилиннэрэн тыыннаах хартыына оҥорон таһаар уруһуйдаттар сөбөбүтэ. Уолаттар оҕолор ити ойуулук курдук үрдээх үчүгдүк уруһуйдаан биэриэхтэрин сөбөбүтэ буолуо өссө. Надо. Бүгүҥҥү түмсүү кыттыылаахтарыгар бука барыгытыгар эҕэрдэ. Ыраахтан кэлбит ытык ыалдьыттар кэлбиккит үтүө көмө буолар биһиэхэ сэргэхситии. Бу Стручков Андрей Андреевич диэн эмиэ пенсионер. Саҥарабын. История туох суолталааҕын туһунан элбэх дьон суруйаллар. Ол гынан баран биир сүрүн өйдөбүлэ диэн бу историяны билии бүгүҥҥү биһиги олохпутун оҥосторбутугар, кэлэрги кэнэҕэски кэлэр олохпутун түстүүрбүтүгэр онно история наада. Буолан баран кырдьыктаах история буолуохтаах диэн. Ол иһин буоллаҕына дьэ бу биһиги ити мааҥҥаттан хара манныгыттан эҕэрдэ тылтан саҕалаан иһиттэххэ сэбиэскэй кэмҥэ биһиги историяны букатын даҕаны билбэккэ уонна билбиппит даҕаны барыта үксэ токурутуулаах итэҕэс быһаҕас историяны өйдөөн билэн кэлбиппит эбит. Мин вот эти сэттэ уончабар чугаһаан бараммын буоллаҕа дии история диэҥҥэ чугаһаабытым. Онно ааҕан баран соһуйбутум диэн баар бу сэбиэскэй былаас биһиги Сахабыт сиригэр 19 сыллаахха ахсынньыга олохтоммут эбит бүтэһиктээхтик. Оттон биһиги буоллаҕына Бу Өктөөбүскэй революцияттан саҕалаан манна Саха сиригэр сэбиэскэй былаас инники кэмҥэ дьиҥнээх кырдьыктаах историяны туруулаһыы диэн хайаан даҕаны баар буолуохтаах уонна ол ону биһиги ыччаттарбытыгар тириэрдиэхтээхпит диэн ити сүрдээх сөпкө этэллэр. Ол хайысханан ити ылан, ол санаанан салайтаран Уйбаан Ньукулаевич кырдьык биһиэхэ бу музейбытыгар сэргэхсийиини балайда таҕаарда. Оҕордук. Онон оттон бу маннык киин сиртэн кыттыылаах көрсүһүүлэри ити памятник аһыллыаҕыттан биһиги тэриллэ турар. Уонна оттон бу музейбыт байа турарын биһиги көрөбүт. Онон ити манна кэлбит дьоннор музейы көрө илик буоллаххытына бука диэҥҥэ киирэҥҥэ сылдьан музейгытын саҥа хараҕынан көрөрдөргүт диэн мин баҕалаахпын. Этиги онон оттон бу бүгүҥҥү темаҕа КЭПСБ Ракитин генерал туһунан сэриитин туһунан кэпсэтиигэ мин Ити эрдэтээҥи дьоннорго хатылаабакка туран этиэм этэ. Бу Саха сиригэр буолбут событиелар бука барыта Россия историятын кытта ситимнээхтэр. Өссө ылытаан эттэххэ буоллаҕына, бу нуучча нууччалар саха иһэригэр 17 үйэ 30 сылларыгар кэлиэхтэриттэн ыла биһиги история бүтүннүүтэ ол Россия историятын сорҕото эрэ буоллахпыт дии. Онон бу ханнык баҕарар буолбут биһиэхэ көстүү историческай буолбуту, история ааспыт олоххо буолбуту биһиги ити Россия историятыгар сыһыаннаан көрөрбүт наада буоллаҕа. Ол курдук дьэ бу Пепеляев сэриитэ киирэригэр бу манна 20 кыһыллаах куурия биһиги дьэ автономия ыламмыт дьон-сэргэ сэргэхсийэн бу бэйэбит бэйэбитин көрүнэр республика буоллубут диэн улаханнык көтөҕүллүбүт кэмнэрэ диэн саныыбын мин. Ото буоллаҕа дии оннук хайаан даҕаны. Дьиҥнээх утарылаһааччылар эрэ уонна сэрии сэби тутаннар утарыта сэриилэспит дьоннор олор хаамай дьиҥнээх утарылаһааччылар олор күрээн биэрдэхтэрэ дии. Хаалбыт киһи элбэх, олор буоллаҕына дьити бу Пепеляев киириитин буоллаҕына үгүстэр утарбыттар. Ол иһин буолла дьэ тонноҕор ити биһиги сахаларга дьити киэҥник биллибит Чыамайыкы Семен Михайлов кыһылларга сэриилэстэҕэ дии. Уонна буоллаҕына дьэ бу Аракидин генерал кэлэн баран бэйэтэ ити сөпкө манна уолаттар бэлиэтииллэр. Ити холобур таах күүс өттүнэн хомуллубут дьоннор киирэн бараннар уоттаах сиригэ киирбэттэр. Биир тугунан киирэн билиннэ өлүөхтээхпит диэн. Ол кинилэр өттө эмиэ кэтэх санаалаах буоланнар киирбэттэр. Дьиҥ дьиҥэр буоланы саха сэрииһитин туһунан оттон күн бүгүҥҥэ дылы биһи туохтаан киэн тутта уолаттарынан кэпсииллэр буолбат. Так оттон былыргы нуучча кэлиитигэр буолана саха аҕатын уустара дьиҥнээхтик, тэрээһиннээхтик бу нууччалары туран баран кыаттарбыт дьоннор буоллахтар. Онон ити үттүнэн ылан көрдөххө, бу манна ракитин кыаттарыытыгар бу биһиги автономия ылбыппыт улахан сабыдыаллаах буолан бу сэрии кыаттарыынан кэбэҕэстик түмүктэммит уонна Пепеляев сэриитэ һин биир ол курдук ити, ити биир төрүөтэ кыаттарыытын төрүөтэ ити автономиябыт көмөлөспүтэ диэн сыаналыыбын. Вот, онон оттон оччотооҕу кэм дьонноро ахтыы хаалларбыттара бааллар. Үрүҥ үрүҥнэр киириилэригэр, үрүҥнэр манна ол Лебедев партия салайан олор, партияны салайан олордоҕуна тэрийбит кыһыл террорун терроруттан ити сахалар бүтүннүүлэрэ өрө туруулар диэн повстанческий движение якутов диэн буолан турар. Ол онно кыттыбыт дьоннор туох ол төрүөттэрэ диэн кыһыл террор буоллаҕа дии. Туох да маассабай бу манна өлөрүү эптиэ. Ити Чурапчыттан Чурапчыга кыһыл террору ыытан киирбит үрүҥ кыһыллар манна улахан террору ыытан тураллар. Бу биһиги эбэбитигэр уонтан тахса киһини таах өлөрөн тураллар. Мантан Сокольников баран Порядиннары өлөрөн турар Аммаҕа, э, тоҕо Аммаҕа, Майаҕа дьоннору өлөрөн тураллар. Пономарев Алексей Андреевич мантан бу тугунан Өмүкэйинэн Долоонунан Бэстээҕинэн Суола төрдүнэн эһэлээх арыынан эргийэн кэлиитигэр сүүрбэччэ киһини өлөрөн турар. Уопсайынан иннэ аахтахха туох да дьахайда улахан кыһыл террору ыытан тураллар. Ол түмүгэр буоллаҕына манна олохтоох үөрэхтээхтэр адьас кэлимник бу сэбиэскэй былааһы утарбыттар. Ол гынан баран бу автономия ылбыттарын кэннэ бу дьоннор бу Пепеляев иһэрин истэн баран да төттөрү куоракка киирбиттэр маннааҕы үөрэхтээх ыччаттар. Уотанна. Бу иккистээн сэриигэ биһи кыттарбыт табыллыбат. То кинилэр онно сэриилэспэтэхтэр даҕаны гынан баран син биир үрүҥҥэ хаалбыттар эбит. Ол дьоннорун буолана Пепеляев кэлиитигэр буолана куоракка киирэллэр. Ол үөрэхтээх уолаттары ыланнар сорохторун били дьэ сурук-бичик уонна агитация өттү туттубуттарын ахтыылара баар. Оттон үгүстэрин буоллаҕына туохха? Куораты бөҕөргөтүүгэ туттубуттар, көмөлөһөннөргө үлэлэппиттэр эбит. Ону ити өттүнэн кэҥэппэккэ эттэххэ буоллаҕына, саха бу үксэ Пепеляев киириитин буолан баран бу салгыы биһиэхэ сыһыаннааҕынан Аркитин сэриитин утарбыттар эбит. Инньэ гынан кэбирэх кыаттарыы буолбут. Кыһыллар кыайыылара өрөгөйдөөбүт диэн мин саныыбын. Оҕордук. Сэнэн уһуннук киэҥник тэнийбэккэ туран мин өссө биир түгэҥҥэ тохтуубун Ким Наум Федорович ити саҕалаабыт тугун тематын билигин биһиги бу сахалар сахабыт тылын сүтэрэр кыһалҕатыгар киирэн эрэбит диэн. Ол үттүнэн история сыһыаран эттэххэ биһиги урукку өттүгэр бу бэйэбит өбүгэлэрбитинэн сахабыт диэн киэн туттар дьоммутунан дьоммутун суох оҥорбуппут түмүгэр ити биир төрүөтэ ол саха тылын симэлийиитэ диибит. Биһиги киэн туттар дьоннордоох этибит дьиҥнээх. Ол нуучча галеяттан ыла саҕалаан утарсыбыт дьоннор ыраахтааҕыга барбыт диэн Степной Думаны тэрийсибит диэн итинник ааҕан бардахха элбэх буоллаҕа дии. Күлүмнүүрдээх иин тустарынан эйэстэтэ барыллыбат. Туох да бэйэлэрин дьоннорун-сэргэлэрин туһугар туруулаһан тураннар дьэ киирсибит саха бастыҥнара биһиги билигин киэн туттар дьоммут буолуохтаахтар этэ. Өскө оннук дьоннорбутун биһиги өссө тилиннэрэммит, өрө тутаммыт, оҕолорбут киэн туттар дьонноро бол оҥорорбут эбитэ буоллар, ити симэлийиини тохтоторго биир төһүү буолуо этэ диэн мин этэбин. Онон бу маннык ис хоһоонноох үлэни бу былыргы умнуга хаалбыт саха саарыннарын тилиннэрии үлэтин күүһүрдэргэ диэн баҕалаахпын. Уонна бу Уйбаан Николаевичка өссө төгүл бу дьон барыта истэн олордоҕуна махталбын биллэрэбин. Бу маннык үлэни кини сүрдээҕин күүскэ ырааҕа көрөн сыаллаан соруктанан үлэлиир. Онон оттон биһиги киниэхэ күүс-көмө буоларбыт хайаан да наада, олохтоохтор. Оттон эһиги тугу үөһээ киин сиргэ олорор дьоннор биһиги киһибитигэр билсэр эбиккит. Онон дьэ кыалларынан кинини өйөөн, киһи быһыытынан үлэтигэр-хамнаһыгар өрө тутан күүс-көмө буоларгытыгар мин баҕарабын. Оҕордук. Саха киэн туттардаах буоллаҕына саха буолар эбит Ол саха киэн туттар дьоннорбутун биһиги тибэммит, билиҥҥээҥҥэ дылы бандьыыттарынан ааттыһырыттахпытына, адьас даҕаны эстэр буоллахпыт дии. Дьиҥинэн, бу улуу дьоннорбут ити Кулаковскай, Өксөкүлээх, Сопронов Алампа, үрүҥэ сылдьыбыт дьоннор дии. Ол дьоннорбутун биһиги холобур ити бандьыыттар диэн тулумнубатахпытына кинилэр эмиэ бандьыыттар буолан тахаллар дии. Оҕордук. Онтон иннэ этэр буоллахха итинник тылы буоллаҕына сибилигин бу улуус конференциятыгар киирэн истэн таҕыстым. Онно киирии тылы Майа партийнай коммунистар туохтарын кэмитиэттэрин председателигэр биэрдилэр. Ол киһи буоллаҕына бу конференция саҕалыытыгар бандьыыттар диэнтэн саҕалаата. Ол курдук буоллаҕына туохтарга дакылааттарга син биир ол диэн тылы син биир таах талбыттарынан тутта сылдьаллар эбит эбит. Кинигэ арыллыбыта дииллэр, ол онтуттара куотуналлара. Оннук буолбатах буолла. Билин олох көрдөбүлэ атын. Оннук көрдөбүлү билэр дьоннор бу дакылааттары саха омук туһугар дьиҥнээхтик ис хоһоонун ырытан бу дьоннор туох иһин хабыыскаа бандьыыттар буолбуттара диэн. Ону билиэхтээх буоллахтара. Ону билбэт дьоннор бу маннык тугунан араас дакылааттары суруйаннар онно-манна тахсаллара адьас табыгаһа бу дьыала. Онон дьэ мин бу бүгүҥҥү көрсүһүү өссө маннык көрсүһүүлэр өссө элбээн истиннэр. Ити уже эттим. Уйбаан Ньукулаевич кытаат салгыы күүскэ сүлүлэ, биһиттэн баарбыт тухары күүс-көмө буола өйдөһө туруохпут диэммин эрэннэрэбин. Андрей Андреевич ити сөпкө бэлиэтин аастын бу Пепеляевы сахалар күүскэ өйөөбөтөхтөрө диэн. Онтон ол Пепеляев кэлэрэ бу манна биһиги элбэх баҕайы саха саллаатын таһаарыммыт Россияны кыайыахпыт диэн били утопия диэби курдук утопия курдук былааннаах кэлбиттэрэ. Аны туран ити Байкаловтаах иһин бу уонна ол Ракитин генераллаана бу хахалар мөлтөх хэрииһиттэр иҥин диэ хуруйантан бэйэлэрин буруйдарын көлбөрүтүнүү буолуо. Тоҕо диэтэххэ сэриигэ били маннык утарыта туран пушканан ытыалаһыы эрэ буолбатах. Сэрии диэн бэйэтэ туспа искусство ханнык баара сиргэ тус-туһунан маневрдар уонна били операциялар буолар буоллахтар дии. Онно ити устуруоттаах даҕаны гин хуруйан хаалларбыттара буоллар биһигиннээҕэр бу хаха этэрээттэрэ быдан мобильнай уонна түргэн этилэр диэн. Кинилэр ол күҥҥэ аҕыйах көһө барар буоллахтына ол бу көс иҥин көс икки көс иҥин иһинэн ыҕарыйар буоллахтына бу үрүҥнэр диэн ааттанар ити өрө турбут дьоннор күҥҥэ биэстии алталыы көһү эргийэ сүүрэ сылдьаллар этилэр диэн. Оннук ити эмиэ биир байыаннай туох кыах көстүүтэ буоллаҕа дии. Батта аны буоллана бу гражданскай сэриини ити сөпкө бэлиэтин аастан киһи дьиктиргиир түгэннэрин элбэх баайылар диэн. Холобура биир киһи дьиктиргиир түгэнэ ити мааҕын эн Сэбиэскэй былаас 19 сыллаахха хоппута диир буолахына Россияҕа гражданскай сэрии Россия үрдүнэн хэп ити Украинаҕа тиийэ онон баран ити хас сыллаахха бүппүтэ 19 сыллаахха бүппүтэ онтон тоҕо Саха сиригэр ханнара ыраах баһытар Саха сиригэр үс сыл буолан гражданскай сэрии тоҕо күөдьүйэн турбута диэн эмиэ интэриэһиргиэххэ сөп буолбат дуо тоҕо барыта сэрии хоҕуру барыта бүппүтүн кэннэ биһиэхэ сэрии күөдьүйэн турбута диэн дьэ итиннэ ити эппит курдук ити Лебедевтаах иҥин бу манна Саха сиригэр сахалары утары политиканы тэрийиилэригэр уонна бу сэбиэскэй былаас туругуруутугар 19 сыллаахтан кинилэр былааһы ылыахтарыттан ити оруоһун заговорын арыйыыттан ыла хаҕалаан элбэх баҕайы кэккэлэччи хото аҕыйахтыы ый буола-буола Хахалар аагвардарын арыйыынан уонна кинилэри өлөртөөһүнэн хаайыы талааһынан дьарыктанан барбыта. Инньэ гынан дьону кыыллаатахтара. Үс сыл кыылланан бараннар ханна барарыттар итэппиттэрин курдук бу мааҕан ким Аким эмиэ кэпсээбитэ. Ол кутуутун дьон кыылламмыт дьоннор өрө турар буоллахтара дии. Инньэ гымматахтара эбитэ буоллар бу манна биһиэхэ гражданскай сэрии буолар да кыаҕа суох этэ. Ону дьону кыыллааннар итинник түгэҥҥэ тиэртэхтэринэ элбэх хаан тохтуутугар. Дьэ кылгастык этигиттик. Бүгүҥҥү тэрээһини түмүктүүрүгэр тыл барар Иван Николаевич Тарабукиҥҥа. Бүгүн манна кэлэн кыттыбыт бары доҕотторбор, табаарыстарбар, чугас дьоммор махтанабын. Уонна туһаама чуолаан ыраах иттэн кэлбит Владимир Николаевич кини мин Сахаада хайа курдук билгүллээппит ол иһин кини атаһым буолан өйөөн кэллэ. Кини боотурутааҕыта туохха талыллыбыта биһиги историктар уонна краеведтэр түмсүүлэрин председателинэн ол кини бу бүгүн эппитин курдук бастакы улахан туга сырыыта буолар ону бу кыым хаһыат сырдатыллар буолуохтаах дии саныыбын Онно туохпут мероприятиебыт радио даҕаны уонна НВК даҕаны бука көстөрө буолуо. Тоҕо диэтэргин эмиэ сибээстэр бааллар. Онуттан биир улахан махталым ити Аким Константинович кини Россия туоҕа географическай обществон чилиэнэ. Ол быһыытынан дьаам суолларын үөрэтэр. Ол курдук биһиэхэ тыынча 798 сыллаахха уолатам 225 сыл анараа өттүгэр манна станция баар буолбута. Ол станцияны аны күһүн туохтаахпыт памятник туруоран арыйыахтаахпыт. Ол онно баҕар биһи нэһилиэкпит төрүттэммит күнүн сыһыара тутуохпут этэ диэммит баҕа санаалаахпыт. Ол онно ол ол бастакы туга көсүүтэ курдук кэллэ диэххэ. Уонна оттон бу олохтоох бары краеведтарга истиҥ махталбын диэдин уонна бу бэйэбит ааппытыттан бу туохтары туттарбытын көҥүллээн. Туох оҥотторбуппут сүүс сылынан диэн статуэтка уонна буклет. Маны туттарарбын көҥүллээн атаспар бу Владимир Николаевич Степановка. Бүгүҥҥү ытык-мааны ыалдьыппытыгар Владимир Николаевич Степановка Ситим медиа генеральный директорыгар Российскай Федерация үтүөлээх журналиһыгар. Аны буоллаҕына Аким Константинович Татарга. Ааллаах үс таһаҕасчыттара кинигэ авторыгар, Россия географическай обществотын членигэр Аким Константинович Татариновка. Олохтоох эйгэ киин дириэктэригэр Александр Федоровна. Аны оскуола библиотеката бар дуо? А? Э, маны бэ баһылыкпытыгар Петр Васильевичка. Тыа хаһаайыстыбатын кэхани буолугар. Александр Автошкола Кимбари Ирина Петровна. Олохтоох библиотекалар дуу? Елена Петровна. Маны буоллаҕына буклеттары Иван Гаврильевичка, Андрей Андреевич, Саханин. Наум Федорович, Федор Михайлович. Уопсай хаска түһүгэн ырабыт. Эдьиийбэр Клара Ивановна уонна Надежда Николаевна Михаил Михайловичка Бүгүн күнү өйдөбүнньүк хааларыгар уопсай хаска түһүгэ ыҥырабыт. Үбүлүөйдээх кэрдиис кэм улус Россия норуоттарын иллээх дьиэ кэргэнигэр Саха сирин дьонун-сэргэтин кыаҕын олоххо киллэрэргэ саҥа саҕахтары арыйар. Сомоҕолоһор дьоҕурбут, Ийэ дойдубутугар тапталбыт, үлэҕэ дьулуурбут, утумнаабыт үгэстэрбит, мындыр өйбүт-санаабыт биһиги модун кыахтаах дойдубут биир саамай бөдөҥ регионун тэтимнээх сайдыытыгар хамсатар күүс буоларыгар эрэнэбит. Төрөөбүт сирбит чэчирии сайдарын туһугар күргүөмнээх үлэбитинэн халлааҥҥа кыырайа көппүт баҕа санааларбытын бары бииргэ олоххо киллэриэхпит. Күндү доҕоттоор! Ис сүрэхпититтэн эһиэхэ чэгиэн доруобуйаны, уҕараабат эрчими, ситиһиилэри, дьолу, уйгуну, эйэни уонна бары үтүөнү баҕара хаалабыт. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кэлэн кыттыыны ылбыттыан барҕа махтал буолуохтун.